Talo falava, ola, ni hao. Tato a waifa tasia fa amanatu le ese senga wanga no upole world of cultures. Esi liama se lau tors fulu po kalame ese fa apema fa afifianga. E yai po kalame pa ule tau a oisi ele ai se tutongi i vaenga ese o kilani. Sa ili ane le world of cultures I lunga o penga tawhailangi mo nisi famtalanga. Ua awina atu ele pulenga no a au kilani. O se talafiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se aunanga family noto mai le kampani o le City Car watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tofa ale tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. A mantatu lima se lausi aga iatu le lima afe tala. Pe so te mai ulungia Peter Perenanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua. Pe amanau mia se tawa le fau molo ainga I le tau malulu. City Cars.nz. O le awhamana tuina le lima sfutau sanga o le ASP Polyfest I le Manukau Sports Bowl. Mai le aso lua e o atu le aso lima o Aprila. O se whata singa pitusili o na tele I le lalangi atoa. Ma o loa wanoa fo I lea e te mori mawina ai anga nu SS a le Pasifika. Anga iana I le Manukau Sports Bowl. Mai le aso lua e o atu le aso lima o Aprila. E te tali tonu ai. Mo pepa urufale pa o ma o loa taungo fie. Anga iana I le www.asppolyfest.co.nz. O le ASP Polyfest e whaasa ai se ava malosi. Paa po ni vapes. Usi mai alau whaafafonga. Talafo mai Samoa ya sa itasi. Wa au mai mo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whatalofo ero tātou matunu I le tauarunga o le ngā ruenga o le nei vāiaso. Usi mai alau whaafonga. O le ua taunu ule whaamsinonga māua lunga I le na whaai unga e whaasala le whale pui pui. Le toa se fulutasi o tamatane o le nu o le whanga o lii. E au fiaini matai mani tau le lea. Ina o wha mauni o lātou mōrianga o le ave wha malosi leo se matai o le fiuanga. E au noa ma se malienga o lea tangata. O isi foi o I lātou ia e to sfurtasi ua whaia e ele wha asalanga wha whale pui pui. Ina o wha mauni o lātou mōrianga wha au popo o le wha o lima. O le stofi le vai aso neina au mai e lea wha ai unga. A le fionga le wha amasino o le wha amasino nga mawalunga. Le sunga li a tau le sa Darryl Clark, ina ua maea o na sue nisi o vaenga o tō launga leo, na te ena I lātou ua whaasala ina nei. Na tau fia uma I lātou de vai ngā leo, talu maida masina o te sema o le tausanga uma vae, e whaatari ai le whaai unga I se whaasalanga. O le tongi sala la ua tau nui ai le whaamsinonga e se le umi o tausanga ma masina ua whaasala ai I lātou. I le soli tūla fono le ave wha malosi o tangata, e unoa ma se loto mali o lea tangata. O le mana no wata, e lua tausanga valu masina I le whale pui pui. O va ele I o sia reo poamo, ma tau tiaka, e tai lua tausanga ma masina I lima. O ofisa Stefano, e lua tausanga tolu masina le wha asalanga I le whale pui pui, I le soli tūla fono lava leo le ave wha malosi o tangata. Ai lua masina ua whale pui pui ai le morianga o le whao lima. O waa lai, lua tausanga ma le masina e tasi, I le ave wha malosi stangata, ai lua masina le whao lima. O le mana pene ma wha vela lale, po o tuua lale, e tasi le tausanga ma masina iwa, I le soli tu la fono le ave wha malosi stangata, ai lua masina I whale pui pui, I le whao lima. O a minga langa aia, e tasi le tausanga ma masina iwa, I le soli tu la fono le ave wha malosi o tangata. Tō masi Samuelu, e se furu ono masina lo na wha salanga, I le soli tu la fono le valea. Masala po wii ma toe mango la salo, e tai fitu masina I le whale pui pui. O wha salanga ua iei ma masina wha o popo I le morianga o le wha o lima, o le aturi wha tasi. Ma e manino mai le wha salanga le wha msinonga, o le a ese teimia mai ai ma mangaloa I tua I la tau. O se temo le tausanga lua o lua tolu I le whanga o lii, na tūlai mai ei le soli tū la fono ua mōlia ma wha maonia, wha sanga ia I la tau nei e to asfutasi. Le ana sai ei lima ma vai o se matai, tu iei leo se la au o le amo, a esa e I le ai. E mafua lea tūlanga ono o se whaai unga a li ma whaipule. O se whaai unga e peo na whaai loa I wha maunga leo, na mafua ono o se ngai o inga ale matai na whaia iei le ngai o inga, ona oni tala malolosi na ia lafo I matai o le nuu, male fesoa swani, o le ti a kono o le ekalesia katoliko I le whanga o li. O le au te lenga o le whaai unga le wha amsinonga,
E le ai se isi i lunga e o le tū la fono. Ma o pūlenga ma malu ali ma fai pule, e te tau no lātou wha aloalo ma usitai i le tū la fono. Sa tau ma fai atu nisio i lātou o wha asaleina, e tō tuturi ma fai se whātu e senga i te tonu o le potu wha amasino. Pei ta i sa le talia, o le saundo anga fo i le wha amasino, o le wha ai unga wa taunu i ai, e le ma fai o na toe suia. E fitu su lima tau sanga le tangata pito matua i lātou o Novosala, so ane ai le matua e ono sfuru vāru tau sanga, o le ono sfuru, lima sfuru lima, tolu sfuru tasi, lua sfuru ono, ma le lua sfuru tau sanga le matua. E le eise fō i tūpena whai e le kāle si aso fitu sa motu to tasi, po le sistek, i le vaenga wha upu whai e pui pui ai a te tau o tangata. O le whingalo leo le te tai o le pāti wha upu whai, le sunga tu i le epa lupe sori aisa i lele maria le ngaoi, i le whailoa inga matu sitala i le vaya sonei, e mafua no se fōa i le kāle si aso fitu sa motu to tasi, sa tau awai le lua se lau wafe tā la, mo le vaenga wha upu whai, o le wha atua i le atua sa moa o tasi. O wha li ai se sui o le kāle si e le whai o lea fōa ai, e iai fo isi pāti wha upu whai lo tātu o tunu, sa ave iai a lātou fōa ai. Ai o le li ponti le vaenga wha asara lau o le talamua, o lo wha ilo ai e le sunga i le whai au i a pasta ala i moana wili papu, na lātou whai a fo ini fōa ai, mo le vaenga wha upu whai, e pui pui ai a te tau o tangata. E reu tau pui tasi, fita i o iai. On sa whasalo whalo i tene mai. Tufanga tupe lusana wafetala, a vele si e kare si ale asfitu. E la urima la tumana. E whapei upu e whiwhiau i anale fo isi pati e la tumsosa. E kere i wapo aine pati i le navia. Preforinga mai e whala o tere le upu. E ari mai e ere pero. Me mare ka mai e pati i poa. E le wale le mai e pero le a te kani le e karisi. Oina le pati. Rongo le pati. Le pati al vai ma le awal me le ulo pati. Sa kawan ka famuni. Awal o ina la o ye fu ka mai e maku. Ere ma maku. Papa o ko. Sa kawan fala ko tira le foi la ko lo na karisi. Pico le a ka lo pe ka yalla ko karisi. Le taitai o le tuangai ma le vaenga wha upu whai e pui pui ai a te tau o tangata, sunga atu i le epa lupe soli ai sa i lele maria le ngaoi. A o wha au au ai o na wha so sole au au nanga le tise, i vaenga e se o le motu o polu. O wha i loa le wha laptonga le malosi tau e le tise ata o ngā luenga o tapena ai, se no fuanga o le a wha mautu ai afi e le tise lima, o le a wha o ngā wha avai taimi, ina ia feso sani le maua ina o lea au au nanga ma tau maua ai se to afi le mu. I loto o tangata i le wha le tonu, ua alu ma pe ai ma motu sia le tise, ai sa le masani ai. O ia afi ua wha moe moe tau nu i Samoa, i le asto na i o le vai aso fau, le aso lima leo a perila. O le wha o ngā i o ia afi e le tise, o iai le fuafuanga i toe wha afo i le company o le Agrego New Zealand, pe a mai a wha pipi i afi fau e lua, leo le atau nu i Samoa i le masino o kuso. E uina lango mia la ngona o le to tele ma whain tio ina, le tūlanga wha le tonu ua iei neide au nanga tau e le tise le motu o ponu. Ai o lo to tele fo i o lo whawhiteia, le au whai ngā luenga le wha lapitonga le malosi tau e le tise, o no lo mori mawina le ngā lulue ma le le wha longo ti ngā, e tali atu le tautonga fitia leo wha le tonu, wa fiai le motu o polu, ono o le motu sia o le tise. O le masino iuni o le tausanga nei a atoa i aile tolu se fulu tausanga, o le whainga pa anga wha vao māloa Samoa, ma le atunu o Portukale, o se mālo i le tu i saute i Sisifo Europa, a etua oi ma le atunu o Sepania, ma etu lata i le vasa a Talani, po le Atlantic Ocean. O le vainaso neina wheiroa i atua i le fionga i le awa malu o le tātu malo, le sui whiriwhiri a fōu o le malo mo Samoa, o le aia tau veina le tofi ampasa. Sa tau au ai o na tusi tau aloa o na tofinga, mai wha mautu o ia i Canberra, le lau mua le malo Australia.
Whalia le sui fau o le malo o Ampasa Antonio Moniz, o le tāua so o tanga o Samoa molo nā tunuu. Ona o le ngalu rue whaatasi por kalame tau suinga o le tau, o por kalame o le whaasao atu vasa po Ocean Conservation, whapea le langolango atu, i por kalame o le ati nai. Sanga rue Antonio i ofisa o na malo inisi o tunuu Europa, e pe o siamani, a o le i whiriwhiria e vea masui o le malo Portukale mo Samoa. Manuia tere le whaingo le vai aso i tio tātu utano, tālu so i fuafo i nā vai aso fauto e whaawau le nei ngā luenga, manuia le nei aso i fuafuanga ma ngā luenga, so i fu. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tau tuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Le ua tula mai le tātou temi le wanti le nevanga la fiafi ia ua se fulu ma le tolu minute le ua te ele tula fitu i le ava ma le whaaloalo e wha whiloa i ma wha talofa le pa ia ma le mamarutele o le tātou atiru e le nei fuivanga le fiafi le tabolunga ai o whiau ngaluenga a le pa ia ma le mamarutele o le tātou atiru ina ua tu taula le tele o whiau ngaluenga sa ngā pātia ma le tātou atiru mai lava i le aso ngafua ia wha ngā solo mai ei le whai ungo le niva yaso ma fe au mangaluenga pe ona masani ai ya le ngata furo niso i tātou nai whanau mori nei la onga piki mai la onga mori la onga ia ma piki le onga mai la vale songa fua ia o tātou ngaluenga a fai pia la vale nai yaso te tasi orva yaso ia ma niso i tātou sa ngafa manai tamamba nei tina i maota malawa wa fu li tau singo nei matua ia po nai tu api o nei iai tu tonu au te ronei ia matulanga pi ona iai manatu fo iole to tele lava fo inisio nei matua fa le fi kere fo la ko de kau malulu io
ia manatu ai wata pena fo ila tu to ya ngai tu Samoa ia ile lima ile ono masina se ia mahe ale tau malulu ona to e fanga solo mai fo ile ini New Zealand ia pe afa pie ngasi pe mama ila tu le tau malulu ai fo ia ngai ko inga mangai lo maku ko sole mo kua fia le malulu si yo la tu tino nei vai ngale nai fa pale ni fo ile ina ni te fo i ngasi le to ina ma le mtua ia va ku fo ile fal mai fi we fa tali se fo mai ia al tulanga la fo il fulu ia ol mama fa le isu ia tulanga fa pena ia mata ona fi ita tu pe a saule tau malulu bol fa mai ba o polenga ngasi le na e tele na fi tele ta tu li tau malulu ol fa mai ol kale io ol fulu ia matulanga pe ona ye tatou ia pe ha o mai le tau malulu le nei tunu ia biso ila tau e makua maloki a kamasi le kau malulu a matu ni tau fa masani le tau o tau tulanga la na pe ona yai pa talo fama a wolo fa le tatou tunu ma o male tatou por klame male tau tu le radio Samoa fuli mai bitolu amo so si tafole nei ke rope le ngata fo no so se tunu le nei la langi o lo mau mai le tatou por klame fa talo fantu i lava man fa no mano le soifu maria la lo fo le tangwa tai ma lo fo le ngalulue i ngaluenga ia miso por kalame fa nga solo pei ona masani ai patasi me mo tau veido tanto fa salonga le fu vanga le fiafi abaniso tanto watu tua ia pe ona le radio Samoa slima iva tolu a mo fa talo fatu i lava man fa no ia male tau tua ile ne fu yaso froile ina ua te taliu mali tanto por kalame fa wau le tau tuino le tanto atunu ina ua mai atu fo ina i fa na lavi fa ainga sa ile o ngā totono le nei vai aso. Lewa tulai mare tātou teimi le wati se fulu ono minute o tele tulai fitu. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua foi e tau fitau muli le atunu. Ua malie lau talo na ola i le tala loa. Ua malie lau lupe na olo i le vao maoa. O upu nei e mafua mai lava i le alofi sao mali e toa ma tui manu. Na whaafitai en tuai mali e toa ma whape atu. Tui manua, ua malie lau talo na tu i le fusi loa. Malie foi lau lupe na olo i le vao maoa. Whaafitai i le teuteu ma le whaaloalo. E whao ngā i tau mawaenga. Ua sina le ngalu i le tanto mafutanga, ai le fian tuina ifo, le nganga ua tumu le malie anto atoa. Ona o manatua i leo le upu tau mawae nai le tai sama, fai mai a mali e toa i anto i manua, ua malie lau talo nai le fusi loa, malie fo i le lupe na tu i le vao maoa, whaafetai le alofa, ua malie le angalelei. Ia manuia lau whaasausanga. Tasilima i Vatolu Amo. Radio Samoa. Wakalau! Ole tautua ia alsunga ia asiava tuipea Antonio pole tanto por kalamel na ole maufa samomoni ole nei fo ia so forile pole tolunga o fe au ngaluenga mole tanto tenu ia fatase mole tanto por kalamel na ia pe ona masani le tautua le tofa asiava tuipea Antonio ile fai ungo le nei va so ia la to fo mole tanto por kalamel na ile aso ngafua ato mole so fo pe tanto o le solo masemalosi mai le tua. Ile tu taula yo fe amangaluenga le tanto tenu le nia so fraile fa fe lo ma fa talo fantu le tanto por clame nei wo ma nei paanga o ni ngalo ya to le tanto YouTube channel fa penana fa fonga mai le tanto Facebook page ya ma share ma like le tanto por clame tanto musica mo ma na vangaluenga le nei fo ya fin fa talo fa to ya sina leo so fu maruia sina leo fa tele fantasy mai Amelia Mikaele manor so fu maruia fa talo fantu se usu ya jai
le mafuta mai Brisbane au se talia lo fantuso ia fa mo sa manu ia fe mo ngol ni vai yaso ma lo nga lue Antalo fantu se uso ya weta susta le mafuta mai lunga le tanto YouTube channel se fo manu ia weta susta ma lo nga lue I fe mo ngol pe ona yele ni vai yaso Tio le Paulo se uso ma lo se fo manu ia tio lo fantu fa tele fa si mai Antalo fatu fo ia tau Pauli le mafuta mai le au va se fo manu ia tau Pauli alo fantu fa tele fa si mai le tanto por clame Antalo fatu ia Sabrina ili se fo manu ia Sabrina ma lo lava nga lue le gata fo le ia o le telo nei e tātou wōma nei e tātou paanga pei ona maua mai le tātou podkalame male tautua le Radio Samoa sa furulima iwa tolu amo Ela nei whawanga la fiafi kako musika mo le mahanawa ngaluenga whai le mula usape whapena te lunga le awala ia ma tautua nanu saunga le mu wha mole si ua tiru pele Patalo whatua Nicola Ulu Malo se fumaruia Sini au se talia Queenie Savelio lungo le tanto YouTube channel. Leo lua ia li Luisa Fuimono so fumaruia. Fa tele fa tesmai leo lua ia li Luisa Fuimono ayu i kanu fai. Ya so fumaruia leo lua ia li Luisa. Ya vale tanto por calame. Chai chai. Allo fatuso. Samoa ya mala mala maleta ina le sua le palua va male sulla tonga ya manatua utupula ngatala voine ya so semana ufa ali ali malu ya tile fa Samoa wana ole nanu fa mole mole so te fi filo malu Mole
Nai whawhiwhianga sufi floi mo tātou le manawanga luenga le nei a fiafi. Whantalofa le tātou porkalame i a tali a whatou. Le ngata foi lele au ngā upu tō muli mano soi fō manuia. Amelia Mikaele whaatele whaatasi mai. Tusi to o whale whatu le mafuta mai soi fō manuia. Lo whatu whaatele eva mai le tātou porkalame. Apa ipuleia Onga tate pia o atu se itoe au I bailaina Le bai ua pa atu saina I le ta elenga I pete sa Papa ua tu sia oi talo sampo Tasi oe, apa ipuleia Onga tate pia o atu se itoe au I bailaina Le bai ua pa atu saina I le ta elenga I pete sa Tasi oe, apa ipuleia Onga tate pia o atu se itoe au I bailaina Le bai ua pa atu saina I le ta elenga I pete sa Wanu mera tasi oe, apa ipuleia Onga tate pia o atu se itoe au I bailaina Le bai ua pa atu saina I le ta elenga I pete sa Siolo ai nga se fisoso ani tau fe malanga inga moni usila. I mata au poe pei o le vaita mai no whanau po nga luenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services. E iailana lai sene, ma ua silia ma le se 15 tau sanga o lana tau tua.
E toa tele tangata o sosoani iai ken, I mata upu tau whi malanga inga. E au fia ai mata upu na o atu le tribunal. Pa apili le minister. Tanga iane i le mata o Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Foreign Immigration Services, matala noa yalu isa, I le oiva, lua ono lua, tolu lua lima tolu. Lua ono lua, tolu lua lima tolu. Po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. Avia maua sosa, Omega ka, Ianga lowi moa, Omega ka, Salale tau mofie, Omega ka, Fili mai loile Omega ka. O Meka Cars, lua selau Kebetis Drive I Manukau, po le telefoni o iwa lua vitu lima walu tasi lua. Susu mai manukau ne, Omega ka, Umalole keisile Omega ka. Sunga o whenga whakau elo kawale fo maunga Max Ila. Senga uka amilo i o kilangi. Mo koe foi mai lawa I o tara I le Tire World and Auto Limited. Lea I mau aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka aladwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te mawai ta avale ma pa utau ngō fie ia New Zealand antoa. Mo fo I se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta avale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness I le na ole se fulu tala pia I wha I lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Wala le Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Mori mau iwa ainga, leo, matofo I tau mawha ese atunu o le Pasifika I le ASP Polyfest lua o lima. Tātou wha manatu wha atasi le lima se furu tau sanga o le nei wha moe I le Manukau Sports Pole. Mai le aso lua e o atu le aso lima o Aprila. Ra e mauwha I wha fia fianga, tau mawha, ma mea tau lima ua saunia. Le ASP Polyfest I le Manukau Sports Pole. Mai le aso lua e o atu le aso lima o Aprila. Pe pauru fale pa u, o loa tau ngō fie, ma saulango lango le wha moe. Tanga iane I le www.asppolyfest.co.nz. Radio Samoa. Taslima iwatolu. Amo. Lewa tula bale tatu taimi le wanti wa tela titi la forfitu fa talo fatu le tatu por kalame ya lisitia ma lorso I fumaruia fa tele fa tasi mai lisitia. Ya le ngata fo le fa talo fatia tuala muri anga tele malia mauro le mafuta mai le tatu por kalame. Fa talo fatu fo ya malo tu to tasi so fumaruia ya mai Hawaii fa tele fa tasi mai le ne fo ya fiafi. Ya mali to tele ne tatu pa anga pi on maua mali tua al Radio Samoa se furlima iva tolu amo le ulua ia li lu isa foi mono ayuma no se fumaruia le ulua ia li tele fa tasi mai le alo ia tau pa u malo se fumaruia fa tele fa tasi mai le ne vanga le fiafi le alo ia ya lo fa mo mai ainga malo fo le ngalo du se am ngalwenga ya pe ona ngapa tie tatu le neva yaso uanga ula pua yun fonga mai lava o pela le winga ngalenga ngau le pua ala kamane ar mea ia wangau le pua angau ko mai 20 wanga mea nga wa mea ka ko le wa yen give time Mai lo king oi
Ia lena, e oi, ngā le kalia lor sa vali ala ko inga fiu la vali lo. O kau kasi lua ala ka mar ko inga ua le kalia la ngā sa vali. Ia, ongo sa ia o to ina sa ia o i kai vai va ko i fa pepenge. Ia, se umo vili ku ia le vau po fese me o ku voilang kini vai. E fese o songi mai ka ua ngi ia fiafi. Ante ori. Oi. Wa mai ortina. Manuia papai vane la ua fionga. Ia, ngā sau no mai ortina. Le perengise o le gela lang. If you don't mind, I ask you, lale loko ke loko. Sau no mai tina ta so whanau. Ka whai ele o se ka ori pe a Mana ngau ka ua leo ka hau ngore ea mana wake kia. Oi, sorry. Yo, o leo poko a koe vile lea whahau se whahau alage o lau. Lau tora la youngest one o mako le ngoa. Ai, ko kere 20 o le kami vile o le pisi. Ia le as whahau la nge whahau se o kamara iki kile o mako. Wa ato le solo nga lupu wala tau sanga. Le o Coast Australia. Ka whai e whaalonga elekio. Te a whai longa whahau. Ia e tele leo le tua la ua lia mai nge pasu wala tau sanga atau. Ta o le. Mako e lo ke le akulo puangangele mko jale. Ia malo puanganga inga Coast Australia Ivan. Ia malo puangangele la ikiki nge o Justin South. O Justin North. O George mai whaangau malong o lo soi. Ia ai whapea fo inga yo nephew niece. Yo older nephew wa o Joshua malong ko lua malong whaangau. Ia malong o Kenese. No sis malong sister Alisa. Ia lo fo inga isio nephew pasio puangange long lua. Boston and Ponso. Le au maoli nga. Ia mai sio puangange le matanga o Semen Sele lo papila o Aunt Margaret. Ka o me la tau i panga sio puangange po jale o DJ ma Melania ma Manuel ma Desmond. Ia lo fa ke oi. Ia me se la varo kingale lo fa kuai pa kai la vale. Lo la so o me ka kupe. Yo ka mai ai de kupe le nganu le ke ka lo i po i me ka ku. Ia ai ku kwal kai me le tua ai pa mangile tua ke le tenta sanga o lo so tua tia ma ko mam love you so much in the low place you pa kalkus pa ile Proverbs nga 31 verse 28 nga ele minyo lo wat pa nga ia so pa nga le ba ku ya oli mo lo anti Tai oli o Sofia Jackson mo lo wa sio kasera ko ke au mar kai nia ko mo le sau ele fa kala la mo le yo ia Papai tele lava mo leva ngos. Papai ole lo fatu manuia ne fiafi. Ia papai. Soi foia. Talofa. Talofa lava. Salo mai. Ia. Wa ole asle nei wa ole ai lo. Lin sumar valu tau sanga. No. Tau no? Ia wa lo ole masuva tau sanga le so pastai le sua. O ala fo fetalenga le nua te foni ia ni ele tu o mawa nei tau sanga tele e fa anga mo ia mala nga kenga ia fa popo mai pele tani sia Samoa o mana no ola ia o ola ma o tina le ia ile nei la langi ia fa stai yo a inga lo talo mai ma alo fa mai mo ia fa stai fo i te lo le lo fa ia asia fa nau ia fa stai lava ia Manuia foi lo waso soi fuatina fa popo ile tua nisi tausanga se tele ia wa ia ngaluenga pe ofenga ia ile ngate furte wa ila se me alo furta mai au ale wa umanga ave felenga bolaki angale ai ka pengale ako ai ku le wala aro fatu tina manuia lo was fanau ia fa soi foi ia le tatu aso fanau lo tenu mai lunga le tatu imeli Manuia lo valus fumal fanta usanga data a Samoa whapea matale vai Elia mai le nuu pa ia o sa le lolonga sa mata maiva. Vi ia le tua ona ua ia te ina mai lo soifua i nei te usanga e tele ua na ia whamanuia ai oe. Malo le ono sai i au tiu te wha wao so swane o le kalesia i le tele o te usanga se i o i le aso sa wha tausau sa istu. E ui lava lo wha sa mai e fomai
se faitasi sau happy o alo faanga i le mawai mo o dat ma ia mam Elisabetta ma le ainga atoa mai se ia ulau pele la wii faa mau oa. Pule Lisa Pifelia vai toe, we love you dad, man we tele lo waso soifua ile nei fuwanga ole afiafi. Lisi tatu waso whanau le ne utanu mai. Happy 85th birthday to our mom and nana Mele le malu. Manuia lo waso whanau our tina, fa manuia le tua i lo waso soifua. We will all celebrate together in Samoa. Manuia tele lo waso whanau from your grandchildren and great-grandchildren. I mele le malu manuia tele lo waso soifua ile nei fuwanga ole afiafi. Laise tata waso whanau le nei mai Philip and Priscilla. Ya, ma le tautua le radio Samoa manuia lo waso whanau Rando Aionos 12 years old. Ta ma le leu si ta i au matua ma ko anga le lotu. Ya, ma onga. Love from your parents Philip and Priscilla, sister Gabriel and your grandparents. Moti Utu and Litia, as well as your uncle and cousin. God bless Favtai, ya ma familia le lo waso whanau ile nei fuwanga ole afiafi. Laisa tata waso whanau mai a fili lei a tawa vi ia le lii ua ulia mai lo waso soifua i le so fili lei a tawa o Glen Innes ia po o Summertown. O la mātou te talo ia toi fua i mai nisi tausanga se tele mo oe a wale whianga iei ma tiute to tono le kalesia, a mese to tonu o le tātou ainga. Alofa anga mo oe le mawai mai a mua wai awa pa au nu fau pau aso le lei. Foloi mo ainga umai samatau whalalili manono. We love you, marui tele, lo aso soifua ile nei fuivanga ole afiafi. Leise tātou aso whanau le watanu mai lani taisala. E vivi ia e o mātou anganga le nei aso mātou te pati ai le alofa malanga le leo le tua e ala ilana tausinga mai lo i titi. Se ia o ina avea matangata matua. O le upo le tusi ia e manatua le sa whaia oe a o e titi. Ia ma aua fo ina ingalo se me tasi o ana me alofa. Whaafetai ua ulia mailo aso whanau le so. Michael Mika o le tatalo i alofangia pea le tua ia toi whaapopo nisi aso manisi tausanga mo ele pele a wale tātou ma futanga le tu maulunga o le neilau ele. Tu mau i o winga tausafia ma lo lo tolofa maleanga malu. Alofa anga mai o ainga o mai Samoa ni usila au Setalia ma Amerika a mese siu tinao va santi fa pena yo uso ya ma siu tua fa fine aunties a uncles fa pena mama mua. Wai and Savia Taman Flow Lani Raura ya ma Michela manuia tele lo waso fa now happy birthday manuia lo fainga malanga ya masala na Paula na ne tanto lo fa o ile se u ka lainga le emo mai talofa hello talofa emo mai ya se tu saula wala au lea talofa. Talo. Ya, sa no mai. Ya, mole fa manuia tula foli. O so ya 27. Ya, molo avno sa no. Ya, le so a to ile lo sulon to sang olon so fu alo fo mo ele uso. Ma to fo ile o se to fine ya luso fitu i America. Manuia lo so fu le so ni Tai lo fatu manuia tele ne vanga la fiafi. Ya, ona ia tātou fa manuianga na malo fa angale na lo tenu mai ia tau le ne vanga la fiafi. Elia au moi happy birthday, shout out to Lana Aitui. Manuia lo waso fa now, that's from Elia ai moi on the Facebook page on Radio Samoa. Ya, lingata follow niso ila tau pia mau mali tātou por kalame mali tau tua. Le radio Samoa sfili me vitoro amo se kwa siaki ako pese si tanto famanu yanga ilungo le tanto Facebook page famanu morning ke wa misi aku ya kia wa ya le ai Paula na ne tanto lo faanga le fatasi mai ele ne ya fiafia lo fatua ya Oliana Malaimi my Brisbane au Setalia
ia whaatalofa atu fo ia Cecilia tuinga mala ia malo silia Elia au moe malo soifu mruia ia male to tele ona ia tātou wau mana ia tātou paanga le ua whaatasi mai i le tātou podkalabe i le nei fui vanga le fiafi lanto umalava ua au lia mai manuia o tau waso soifua talo i le atua ia whaapopo fo ia tuni se tele ma o tau umalava ia ua ia aso soifua maso whanau ua o tau wau lia mai i le nei vanga ole a fiafi mai le pulenga Radio Samoa fuli mai vetolu a mama la whingarenga manuia tele tau waso soifua le sau malu a olela kuongoto atu itasilava lo ufa amboe mboe oe le lalo langi ombo ombo onga e wana oe yo uma fau faunga au lava lo pa amboe moe oe e mo o mia oe o lo taia o manino e mo o mia oe e a vai lo utino o oe o lo umano si anga a o mai o aso leanga au lava lo fa amore moe o oe e mana tua pe oe lo uangu le mafutanga e fa avavau o folinga e la lelei tumau o oe moa o a mo oe tasile tino tasile loto e au lava lo fa amore moe o oe e mo o mia oe o lo taia o manino e mo o
E ale na o le si fonga mantango fia na o le sunga ia le sa lio tua nai. Marisi no fatunga peone ye tātou le nei vai o le fiafi. Ma le tautua le radio Samoa fuli mai vatolu amo. Fa manuia to ia so whanau maso soifua. Ia ale tātou atinu o ila tau sa aulia mai manuia. O lantu aso soifua ile. So, whantalo whatu ia tina ngā wang ma lo soifua manuia tina. Teile whatasi mai le nei fuwanga o le fiafi ia wa ka ngu malmato au fono te talo. Ia awo mai la makau ai me malisei le nau ko va e me lo sei langu mu le wa fai ku le ngia fiafi. Ia ongo le sei na mai o i se au vanga le kuma me o le sipoku. Io. Le lau fai ku le sei. Rita Lennox mano se fumaruia va taile. Fatasi mai. Ile tato por kalame. Iaina ia tātou wha silsilanga whalau i te lelo tanu mai e tau. Ia, a mai o na tātou se atui fo ile le tātou por kalame pe o na ia le tautua na itina o le tatalo mo o e pole pray for you. Ia pe o na masani ia fian so whareili o vai aso te tasi. Ia, na ia tātou wha silsilanga leo tanu mai e tau. Ia, o na whangasoro leo tātou por kalame pe o na ile tautua radio Samoa fili mai vitolu amo. Mau filifili ma le tātou tusi o le songa. Awane ingalo saulo mingo le tusi o le songa, whaatasi ei ma le lolo mingo le vau filifili. E mawai whaarupenga o Samoa i sisifo, tutuila ma manua o nisi o tāla tu o Samoa o al ngā upu, o le mata whai oi le matai, i le whainga o le whaalave, pe o le whaapoiponga, maliu o le ususinga o ainga, fesila whainga o paolo, si i whaanoalo, whaalanginga o le kalesia, ma le telo ngangana whaalolonga e fitus fulutana lona tau. Na lo ofisa lava le radio Samoa i le tolu pātolo no Hopewell Avenue i Manukau, e mawai mo nisi whamatalanga wala au le lua no lua, tansi lima i tolu lua no lua, tansi lima i tolu ia pe tanga iane i le shop radio Samoa .co.nz te whai mai eisau oka. Ainga sa lua fau, o le aso sopo ia le manuvale i loe fonga tia sau, a wasa usaunga tā fo i le tia e pei o le tā ngā tia na yutu malama le mele. A walau whaafonga anga Samoa e meise upa ia maururunga e tū maupea mai le amatanga e o antu i le ngā taanga. Tulou na lava. I le awa tele ma le whaanoalo e tue whaamanatu atu wai le ainga sa lua fau i le pitonu o tā fito mangiangi a meise paolo mangafa maururunga e malu aisho matu ainga i Samoa matulu inga fia o le lalolangi. Lan tātou mafutanga masani e whaia li whai unga o masina te tasi. O le anso luas furumala o mati leitu le lua nga i le whai le afiafi i le maoto le teite i fono se furumala wha pe sano plaisi o tara. Wha amolmole mana tua maila ula fonga e whaia i laufina ngalo malie e pei o na tātou whai unga whanuina. Mo nisi wha mtalanga wha so taile o rua tasi o valu o no ono tasi fituvalu, o lua tasi o valu o no ono tasi fituvalu, sa inia le te fono ma le laulau. Le tātou whaasila silanga lena. Leisia tātou whaasila silanga leo tenu mai e tau le nefo vanga le fiafi, ea ma le tautua le radio Samoa. Suafa a toa mafua i polu o tanu ngā manono, o suli moni o tau mai nu mau po mau. I le awa ma le whaanoalo e whaasila sila tuai e whaapea. Wa tasi moe le tō wha ma le whautanga i matai ma suli, o lo wa aia le tātu a inga i mota i tanu ngā manono, e wala au whaaloana tuai suli moni, o tau mai nu mau po o mau o lo afifio i Samoa ni usila, ma so se tafo le lalolangi e whapea. O le awhaia le tātu whailo inga i le asolua,
o aperila lua o lua lima le tu la lua i le wauli i le motofono le ainga i tanu ngā manono i Samoa. O lea wha moe moe le asa ili eisi tasi tausia lo tātu ainga le tino o tau mai nu mau po mau i le suafa a toa mafua i polu. O lou le awai mai o le ale tau fia ai se fina ngalo au tasi mafuli si ai fina ngalo le ainga. Tau pule le alofa le tue te itailo o tau soifua i le aso tau poina. E wha manatu atu e te afio mai lava ma au mai lau taunga e pei o le upu na whai le pea. Whaia ma le whaana le tele whaafetai, mawha vātau o le taita i whono le mafutanga le ainga, tupuola ala tina o lo vaia le ainga, palaia li itai a kuoi whailau tusi o le mafutanga le ainga, i le awa ma le whaaloalo. Le te tātou whaasilsilanga, mafutanga alo ma whanau nuu o whanga lii, e whaasililantu le pai o le tātou mafutanga, alo ma whanau o le tātou nuu o whanga lii, ai tainane ni o mātou paolo tau tupu e malu ai le nei nuu. Wa e se fina ngalo le laulau o le awhaia le tātou whonutanga. I le aso tōna i nei, aso lua sumalaiva masina e tolu, lua o lua lima le no whanga masani i le tasi le awauli. Tālo soifua le an tātou whiloa i ai le nāso i le alofa o le tua whaafetai o le laulau afono. Ia, na le paulana ni e tātou whaasilisilanga leua, tenu mai e tau le nei fuiwanga le fiafi, ma le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo. Whaantalo whātu se uso i a lave na nai, ma lolo si fumaruia. Ia, le ngata fo i lelo tele niso le atou. Ia, pe ona maua ma le tātou porkalame ma le tātou tautua le nei a fiafi. A ole i se le tātou porkalame i le tātou tautua pe ona ia le tātou porkalame masani mai nei tina. Ia, ole tatalo mo oe, ia pe ona iele nei vanga le fiafi, ma le tautua a le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Ia, momoli e tuaile, anganga whaaptei tele. Te lole futa amaule se avanoe mafuta ima, whelua i foi ina ua, tōna i atu i ale neva i aso i whi au mangana wenga. Ia, e whaapena ona, moli e tuaile whaaptei tele. Whelua ima whaaptei i le kalesia a le VOC. Ia, po le kalesia Voice of Christ i Mangele, Tidal Road. Ia, e tu sei foi ma le lango sua pe o ne iai. Ia, le whalavelave le nei foi ainga i le nei va yaso. Ia, mea uma sa tō ta pena ina masaunia. Ia, anga le leile atua ma whatutumu. Ia, mea o tō whaina. Ia, ono o le tau anga le leima le tō alofa. Ia, tu sei foi o le porkalame a maise. Ia, vaenga pe o ne iai i le aso. O le tua fine pe o ne iai. O le mafutanga tinga o ka se au le leo le mafutanga tina. Ioi, tau sangi fia, mata ata, au le lei, ioi. Ia ngā lulue whaatasi, tue mānei o lātou si fufonga. Whamanuia le tua, ia te o tō umalava. Ia, ma mea umana tō saunia, ia i le pō le family service, i o lava i le aso le sauninga mulmuli. Ia, matulanga pe ona tau tapena ina, anga le leile atua ia te o tau, whamanuia le atua i la tau ngā luenga, whamanuia fo i le atua so se mea tau te whaia. Ono le atua malona whina ngalo, whaftai mo mea uma, ia whaftai fo i mo le tapena ina whaafafine toanga, ia o nai vaenga sa tau soani ai, ia mo le aso le tua fine i le aso lulu na se ima vai atu nei. Whaftai fo i au na totofi a le atua i le kalesia, ia mo ilan to umalava sa mautofi le naso ma lole so i fumanuia ia i pele fa unga le tua ia te outou ia tu sai fo i ma le tau mata whaioi o le fola o le upu whaawina le tua ia whaatalo whatu fo i ma whawhiloa i se uso ia le vau ioe alofa atu brother wa ile upa ta uolunga o le awala ele ulalo la au alofa atu so whaatele mole ngaluenga ma ia mole fa mo pe ona ia bela to umalava ia sa moli mawina ia le leio le tu i le olanga o le tina ia pole taupo wai maliu eli fia si to luolunga o le taupo usol makaukia ia to tele la moli mau ale taupo e lu ia istangata ia tele o le teimi sa o ina ile upo le atua
te lo le taimi sa fola le upo le atua, te lo le taimi sa swani le ia i lātou e whapena ona, te lia ina Iesu le ola ma le olanga, ia? Ma leile tu me umalawa o tau whaia ono o le tau alo lofo e le tua fine. Whatalo whantu ia sua, palaisa Peterika, ma lolo sui fomruia, whaptel whatasi mai alo sina a ati, ma lolo sui fomruia i le nei fuiwanga ole a fiafi. Ua 2 minute te aile valu, ua whatasi mai le matou au te talo. Ioi. Nono winga, le a tātou se le tātou porkalame pe o nei le nei vanga le fiafi, ia, maua fui se teimi te tala i le tātou laina, mole te talo ia ole fa malo long ai foi ni vai nga te fie mo mi se te talo ia pe fa pe wan ngi vai ia so i ingi or ko inga ia ma ave ma vai nga fa pe nga ru fe isa i ngi vai ia so ko mala mai mo le no e te talo to ina tina mo o ile nei foi vanga la fie te talo mo o si mai le fa fonga fa poponga le tanto por calame te talo mo Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe O le papa e le malue lue Lo uolo maualunga o te sao ai Mai le malosi o le itamai Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe O le papa e le malue lue Lo uolo maualunga o te sao ai Mai le malosi o le itamai Lo uanganga Whamanu ma whawhetai O le atua o le vavau Na te umau oe Si ia e lo leo Malanga Elelei Elelei oe Malulu e mea uma moa Silafia e ia o umanatu Le tua le maunga, le tua le vanu Mua mua pea O lo le lei Le lei mea uma Lo uanganga Whamanu ma whawhetai O le atua o le vavau Na te
te umaue si ia e lo leo malanga elelei elelei oe elelei elelei oe. Whaatalo whaatu Samoa i lau whaafofonga anga i le nei fiafi. Whamalo le soifua maua le langi mama. Whaatalo whaapito atu i tātou ta mama tina mātutua. E olo upunu na upele te talo. Ma le tari tonu o le atua le tali o so se tātou whaafita uli uma o le nei o langa. Whaatalo whaatu le pa ia lasi lasi o taitai whaale anganga. Whaapea tātou pa anga uma lava o le tatalo. E ka le sia uma e olo maua mai le polo kalami. Amen. I New Zealand nei, de Pasifika ma le lalolangi. Ia o sa alo me mito moele nei. O tarasanga se iuli po le tiu atoa. Ta alofa Samoa. Se whaapoponga o le tātou polo kalame. O le tatalo mo. O tātou tatalo. Ia o vaelo mātou wali i e siri lava lo suafa i le lalolangi. Uma lava. O e lava o e wha siri lo vi inga i le langi. Amen. O e wha tuma wina le vi inga i ngutu o tama mea. Ma tama fetu sui. Ona o e wha sa wai ate oe. Ina ia wha anofu sa oina le waita. Ma le ua tau i masui. A o vai atu ilo na langi. Ilo langi. O le ngā ruenga au tamai mai lima. O le maasina a tōma whetūna e whaia. Se a ea le tangata. E te manatu mai ai a te ia. Ma le atali i o le tangata. E te asi mai ai a te ia. Ta mā. Atu te o atu. Ma lo mātou loto nau atu. Le atua. Ia e pa i mai. Pa i atu, pa i ane le atua. Fa au u laua fionga o le a. Fa soa ina e lo wafafine le nei a fiafi. Ia maua lo vi inga. O no keriso. Amene. Aleluia. Ia. Whaftai sa lo me. Ma ia whapena ona. A fio mai le mamalu o le nganga pa ia. Whai mai tui fia au mai ala i lau whafonga. Aleluia. Le malo si anga o le upu. Ola ale atua. Amene. Mai ole upu a mata. A wafoi, sai le amatanga le upu, ale atua foi ole upu. O ia lava sai le amatanga, na fai ai ma mea malava, ele ai foi se mea, na fai a, ele i fai a ia. A elome? Amene. Aleluia. Amene te mawhaftai. O mata upu ale atua, ole a fionga lea ale atua. Amen. Me lai mo pete mta upe lu fai upe elua. Fa pei o tama mea fa to a fana mai ia nau o to ile swa susu. Amen. Ele suia o le upu ina ia o to tupu ai. Amen. Mana mia le tu le upu ta to tupu ai o la ai fia ai malolosi ai fai ai fa le ngo ainga. Yeah. Pe a fai ua o tau iloa, e anga le lava le ali. Aleluia. Amene. Ua o tau o mai a te ia, o le maola. Na lafo ina e tangata a ua filifilia, ua ta ua lava. Aleluia. A e lome. Amene. O le upuola. Ai ngai. Yeah. Amen. Mata yo fa fa upu fa. Ua tusia ele na o mea ai e o laile tangata. A o afionga uma e tu lei mai ile fofonga o le tua. Lana upu le lenta tau talangia. O le upu o le ola. Fai mai, o lana fionga o le suru le o tatou vai. Ma le mala malama i o tatou wala. Peta la Yesu o mai uma ia tau. O e mawhatia matinga aina ia venga. O a ufo i e lolo ai o tau Samoa i le swafo Yesu. Amene. Amene. Wha malo. Ia o le ua maua mai le tātou wala au saunua mai. Malo sanga. Glory to God. Malo. Tai. Tolu fitu te silima iwa tolu. Ia tu e wala au mai. Au e te fiu ngō fie. Ia. Ai o le fionga le atua, o le tātou tō maanga le nā, o le wha moe, ina ia wha amalosia oe, ina ia wha atula i mai, po o ati ngā o le tino o iai. Ia malo wha atua, malo wha awhetai.
e ui ina o ti ngā tino o a mea o iai, a o loo tele nau le alofa o le atua. Sao noa mai, ua maua. Ta lofa sa lowe mbre tsara sanga. Ta lofa. I ia le atua i nei tu la fiafi. Mawolo wa banoa. Io e amene. Ia, o tai mali e le lungo le lainga. Ia, sao noa ia. Ia, patai molo wa manoa. Me mua sa lombe sa mole mole. Talo i fo mostama wai pua wa. A mia foi lo na li be ona tatu fa fonga e sa walunga fonga i lunga ka ko le kio ia o le ke manga o mia se kalo i sio la ko foi a inga ale nga kai ngelo wa inga poko ma ia fa ngau ia ma foi marka ma ia i puka ai mai se foi ma panga ma ko fai te au sunga fa feanga inga lo akula lo i Wellington fa ia fa mole se ia mai lua sunga se kakalo inga i fa mangiaku le kua ia la ko fo mai fe lo ai fia ma inga fa ngau ma walunga ia le bi inga le kua ia ostal sanga le mo lua afionga fa le kua pa tai ta lofa lava tai mali ta lofa afionga le atua e mangu le mutia e to uru le funga. Amene. Fionga lo tātou atua. E tu mau i lea i whaavavau. Ni ia le tu. Tātou te talo i ova aula mātou ta mā. Whaafitai lo walofa malonga ngale lei. Tu e whei lo ai. Ma le tina po le uso ia tai mālie. Pa ngā lea ta mā. Wala ngona le leo i rana. Amene. Mātou te talo le atuai. Lau whaama whananga le atua te pai atu. Te asi atu. I le a inga. Whangono wai i le atua. Ma tu te manatua e o le amalanga atu pea po i New Zealand nei po i Samoa. Le atua e whaasau ala le atua. Whanautangi mai ala a inga le atua e. Ma tu te tatalo. Le mawhana o longo fio le loto te tele. Amen. Tani whaape nei e le whaingo fie le atua. Hallelujah. I le nganga o le loto whaatasi o a inga e mawai. Le sua mali o le fellowshipi. Le whea inga le atua e. A wata mi fa penei ta ma. Ni se va inga o lana tatalo le atua. Amene. Le atua tatalo mo fa nau o lato a inga. O ngia ia maia le atua. Le a inga poto. Wa o afia ngai manei fa lave wo o mai ta mai. E fusia le a inga le atua o lo ieli tō whaia te ilatou. Tu whaani le atua e whamalosi le au a inga le atua. I taimi whaapene, whaafitai e ka le sia. Tula i mai le atua. Te talo o le a whai e mai se foi. Le upo o le a ave atu ma au ina atu le atua e. Ma wani mea yo latou lima le a inga le atua. Au ani to e taimi muli o le tama le atua. Whanau po oi umai tau i awai puata mai. Mātou te fusi uma mai le mātou te talo. Ma o mātou whaapea atu whaamaise la wafio. Pa i atu i alangona le atua lo whaatasi atu. Whamanuia i atai mālie, ma urungia ma le whianga i ai ma nei mea uma le atua e. Ona o ke rise o mātou o le atua e. Amene ma amene. Hallelujah. Tai mālie. Thank you, Lord. Ia le atua. Whananga le atua. Mene. Sauno mai o le o mau. Sauno mai. Talofa. Talofa. Talofau. Talofa lava. Ya te o lua whare tua. Sui vai o le tua. O ka se mānai o whamano. Ia le atua. A te talsanga. A te fone taloa. Talome. Oka. Na ngona le fatule. E manuia ma le leo mea. Uma lava i talsanga. Whamano si leia sias. Whamatara loto ai pia. Whafau ma le aganga i te miuma. Ia. Talo whamatau tato uria fone nei ato. Tu salama o mai aso taitasi o tato matara talo. Eva dei bastara talo le fai tu opi fai ti. Langa o fio ai de di. Da ba fa stai. Ia o bada o ga sani alo matua. Lo si la fia i o matua foi wa ia ati ga fai gata. Ai leva fai ti ti talo. Fai tau tu fai ia de aso le aso matalo.
wa o so I fua le tua vai se au whanau mo na to ai ga o ma mau mai na tala mai o uso mo tua kane ai ga ma vai so se tua de tu ma de la no fo ai se whanau fo yo no ga no mo ga le tua vai fo ta ba whanau de ai ga lo avea fai ga le tua ia e vai se fo todo al mato e kali sia pe lava de tu idatu o ye il mato su al fa ferreira ma non fa di tua da baba ti da ma tu o mato va fu ta per tara no fa so ia da vi alta talo mo ila to ma e va autosti pa tu se yo o la vai dai fa da witi ta ba pa mo le la vai ro sua so iva ai o le tua le sia firo wava ma o biga o tawai. Hallelujah. Ia tu atia sanga. Pau. Ia. Ia o fitala le porto ia te o ile ni fiafi. Amen. Tata o te whafo upo lua. Lo wafafine. Ia. Hallelujah. Ia e whalongo mai ia upu. Hallelujah. Whai mai uwai mai o talinga I mea o te whai e te leia sala o te te whango ilo mai ai mea o lo o wha lave I liba ai Hallelujah. Maila ia lea. Ia Hallelujah. Lunga matango fio. Apea malafino. Hallelujah. Tu e tau tino atu e le upo le atua I ate oe. O lo tau si lana upu. O le ola lea. I ate oe fai mai. Ua maua ma le mea e malo I o lātou iwi mota mai. Tau nule mana o lo upu. Fa malo lo I o lātou tino mai o lātou tu muai. Wala toto o tino uma pona iwi le atua. I le suwafa manu malo I eskresa mai lo atu tu mai se o atu le alofi o lātou au. Hallelujah. Ia oelo mātou tamā, pa I ai. Awa, e mana o mia foli talo mo le whanau. Fai mai tala le lua konitos fulfai upu e tolu se o le lima. Fai mai. Awa e ui lava ina mātou saba vali le tino. Mātou te le tau whaartino. A le o lau whanau e tau le upo le tua. Hallelujah. Ele o tau whaartino. Ai fai mai, awa e ui lava ina mātou saba vali le tino. Mātou te le tau whaletino, awa o au penga lo mātou nei taua. E le whaletino ia, ai wha malo sia ele atua. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, ta maa whaafitai. O e tali mana o ngā o tina. Wha malo sia au penga taua o lana whanau. Ma I lato umorona ainga. O e olo o ona o lau tala lelei. Watu ua ai ia le ainga. Hallelujah, whai mai. E wha malo sia ele atua. Whai mai e lepe tia ai olo. Hallelujah. Ma maa salusalonga. Hallelujah. Ma mea mawalulunga uma. Ua wha sia I le mata upu ale atua. Hallelujah. Iwa e sila la o e whaftai ai le atua. Le ua o lau whanau. E matua I lau ngatu le upu. Ina ia matua I whaaleanga ina e wha malo sia tangata. Ai, ave ese mea o lo wha sia I le upu ale atua. Hallelujah. Awa ua whanau fo wina e lau fia o I lato uma.
Aleluia. Mai ua whanau fōwina. Ele o le fua e pala. A o le fua e le pala. Ia o Yesu. Aleluia. E se mana i o le fionga le atua i ati. I o le fionga le atua. Tina. Thank you, Jesus. Pai mai la ia, ola ai la ia. Tuma wai la ia. Fia ai la ia. Aleluia. Praise God. Le atua whawhetai tele lava le tinali nei. Whawhetai no na tutalo, o le tutalo na olona ainga. Ai tutalo fo e mo i mātou. Ma so se tase olana e ka le sia. Ia anga le leila o fio yo au ma fana a au. Malu e paiane i le tamao le ngaruenga, tinao le ngaruenga. Tamā matutua, tina matutua. Oe matutua, o tau le lea, mai tai le atua. Aleluia. Whamanu, whanene ina lo swafa Iova. Amene. Amene whawhetai. O kavi ia rei. Amene. Ia rei e whamavau lama. Pādei taro mi ia rei ia te urua whale tua, kui vai o re tua. Ngona ni sia mare ori nei e fiat. Ia, sanga whamanuia re tua. Whamana lava te tano i te uwa lava. I te tono nua aiga whanau. Ai mai so tato waftaga te tano. Ia stai mi foi atu i aiga. Whanau ni e tua wala uma lava i ne whatau numan manuia. Whatari mai whanau ma aiga. Tino wa e fia. Ia i tato au nia foi whai unga nei foi vai atu. Parona sa ia vi ia ne tua manuia lava unua. Manuia tele. Whamau lava. Amene. Ia, soifua ia whawhetai whau. Soifua ia te unua. Manuia tele. Whatalo whātu i wala au le leina malo lava le onu sai. Whatalo whātu lo me masanga. Talo whatu nina. Ia, malo lava le soifua. Soifua ia sau molo ua wanoa. Ia vi ia mwhawhetai le atua le upa malo sin nei tu la le fiafi. E whawhetai te le lava fo i mō talo sanga mō lia na vai aso mo vai atu. Mō au si o ainga e mai sia ue kale sia ato uma vi ia le atua le uma lava. Ia ai uma na onga masani lava tu ina atu sia ue kale sia si o tamawa i fi au mal no fualo. E mai sia ue kale sia ato uma lava. Ai ngata tasi se yo ina yalo mo whanau. Whai wina fo se au mga luenga nei vai aso a onga nei whanau. Pe whawhetai tele mo talo sanga. Ia ai mai sena yo ainga umalaga o tama whanau se au e kalesia. Lo wala ai ma mātua ma ainga. O no ngā luenga o onga o tālonga so se mea o whianga iai. Iai leanga le leo le atua. Ai mai se foi la tau o lo au na mga lulu e tāla. Ai fina ngā lo le atua. So se whata whai taulanga. I alu male mana la tau pola ina ia teleni a nganga mo ia malona malo. Le whangalo ina au au la misionare ta se so se tu. Le lalo langi male nei atu nuu. O foi natu la tau soifua male o la tāla ai lona fina ngalo. Ia i la tau o loo. Ngā lala i fia ai mo fia inu ia nā fionga. I whātup tele ai lana tala lei e so oi lalo langi a toa. E vi ia le atua i mea umalawa e mai se o autina se o whanau se i to lua mara te o whanau. Me se nai o ainga umalawa. Uno ia i fo inisi o le whanau o lo fia ngai mo se aunga luenga le nei po. Whawhetai vi ia le atua i talo mo whaamanuianga. O fua ina i fo i se pepe fo te tonu o lo uainga. O se pepe mua fo i lea se tasi o whanau. La ukwento tale o fua ina le pepe i tonu si o uainga. Vi ia le atua i talo sanga. Ia lo whatu fo i mo whaamanu ia le atua i mawhutanga te talo. I lea vai aso ma lea vai aso. O lo omomoli atu e mana onga. O lo mana o mia ili fisosoani wale ngatai mai o le tino. Ia e mai se o mea o lo mia ele fisosoani mai se whale o nei tangata mātua. Ia. Mana wala au watu le ava mana whaalo halo whawhai tele mo le ava noa. Tai lava. I le atua tō nina. Whai mai le fionga le atua salamu i se lau male lua. A o oi o vai a fio oi whaava vau lava. O le a au te talo mai ai. I o vai whaafetai e te whetalai. E te whetalai i au fionga. E te alofa.
muti vale lo lofa Amen. e fio oe fa avau lava ma le fa mana tunga ya te oe e au tu pulanga lava le tama e te tula i mai oe muti vale lo lofa i siona a wa o mai ona poe lofa i nai o ia o lava i ona aso na tu puina a wa lo fia o ona i ona ma lo alo lofa lava i lo na i fuifu e mata ta utama e mata ta ule la lo langi la o fio nei tina na vala au mai le atua mala na lisi tama ma tu te fola sia a o matu faita wina o fionga le atua so se ainga o sua fa uma fa malua sunga ya fa malua ma le ainga le atua tai ya wasi singa i lo lofa anganga pa ia tu pa iane pa ifo le atua se malo si fo le nei vai tau wa matu langona wa sui fo ile le savili ma anga le tau le atua fa manuia ya te ia le mai se ya te ia ya o nisi uma na o fia mai na vala au mai talu mo o lana fa na mo e uma o lana vala au mo e au na ia o la matu te talo fa atasi lea tala ili tala le inu uma mau missionary uma le atua matu te tu ina tu fa atasi matonina le nei taimi glory father pa ya tu pa ya le atua fa malosi fa aloto te tele ila tou le o fionga le atua ina ia faaula ina tangata nei taimi ua faingata talo le tu wai mo e kalesia uma lava lana e kalesia ia ma e kalesia na te iloa ai mai se e kalesia uma le atua ma tu te talo le malosio ia malosio o fionga o lo folasia o lo fola ina mai so se pule la le atua ia mana o fionga le atua ia nofo le tangata le atua ia langona ia talia le atua ia faonga ina o fionga le atua o le faamanga longa ia po le malo si fou le atua ia po me o fia maua uti le soifuanga ia po le tangata lava i fia tulai fia faavae le olanga ina ia sanga le lei la o fio tama ia faia e pei ona tu faina la upu ma fola ina e auna ma tau te tatalo i ona ainga uma whana uma le atua e o loo salalau i le lalolangi le atua e tau a inga o tonina le atua e te sila fia asia si atu le atua i se taimi e tala noa ai i la atou a tonu e tala noa fia whaafetai tonina mo au tatalo o loo manuia mātou o lo mātou whaamoemoenga le nā le atua e whaava ai tangata i la ua fio o la ua fio o le sosia malo si uma le atua ia mātou te tatalo whaafetai i se pepe fou ua maua le wha le atua ua o se mea lofa siri lea ia te ia le atua mātou te tatalo pa iatu pa iane ia te ia malu puipuia si ona tino vai taimi whaingatā le atua o le ea o alo o mātou o lai le atua i le alofa le atua i te tonu o ainga whaafetai pati patia le atua au mea alofa e talia ma le whaafetai le nei ainga ia ai mai se fo i lo mātou whaalongo atu o mātou e tau i atou nina ona o le nei polo kalame. Ta mā o iei nisi mea o lona loto, le atua o fia ta uatu, mātou te tatalo e au uma atu i le mātou tatalo. Ia whaia lo fina ngalo le atua e mo ia, ma lona a inga, a e le o loto o tangata le atua. O le tatalo lea ia ke riso lo mātou ali. Amene ma amene. Amen. Nina. Tai tele lava mortalia mai le vala au watu. Ai manuia tele lava ngā luenga o fia ngai ai fo ile vai aso mua ma le weekend. Te alu fatele mo o lua i anga leile atua. Tanga foa i peale. Alo sile tino loto ma fau asili le anganga. Ia wala vale au nanga i tau suale ngalo le atua ya lo tele mo o lua fa pesau paso i fua se fua ia tonina paso i fua aleluia malo le on sa il tato al mo le laina sa no mai e ma so i fua ya lo tina ta lo fa ya va con la mare e ai con caro ya va bo lava o lua la u lo foi malo si a lua dai lava ia ama kwa makina lo wili konge au kuma tangau tina ya u kuma tangau wili konge ya pe foi krashke ke ya ne kamar tangau ya neta ya pe foi ne o kilani role mar tangau asili para ainga mar tangau si kuma mar tangau mavile ngawa mane tangau ne o kilani ya mala man makwaina man mala usanga poau Tanto lua ya manguia lava po tempo lua mo lua ainga man. Aleluia. Ola ulu. Ke lava para bangoa. Palo la ulu. Ioi. Ia, tu atia sanga. Ia. Eleleia. Amene.
Le tangata na te iloa le atua. Amene, e naunau. Ia. Naunau. Naunau le atua, naunau i maua le. Whamalo singa. A ole atua. Wa iai le faula i olona lava alofa tele. Na ia alofa mai ia i tātou. A oti lava i tātou. I le amio leanga. Ua faa pena. Ona faa ola mai o ia i tātou. Faa tasi. Mai Yesu Keriso. E matautia la wa ave ese ina umani mea sa fa le tonu ma fa lave lave e talwai le li o Yesu Keriso. Fai maila ia o te loto ia te oto. I ona po nei. Matautala fa te tau atu o wa faa le ao ngā ina mea tuai. A ua mai le ola fo o le ola nei ma le ola e le uma o le fina ngalo o le atua ia te o ea tali i ma lo vala au mai. Amene. Amene o tina matutua Wellington o Christchurch o Mangele nei au Kilani. Aleluia. Ai mai se lau sunga. Fa pena fo I Mangele e esele sa anga so anga po au. Sa ia le a inga le mamanu fo le inga sa anga po au a e atali ta watali ia te oi. Le rawa. Aleluia. Malula kalfai. Ai fai mai la. Ia Ioane ia te oi malu ainga o le mea lava le nei. Wa fa alia mai ai le alofa le atua. Ia te I tātou, ina ua awina mai e le atua lo na alo e totas. I le lalolangi ina ia tātou wola ia te ia. Pai mai, o le alofa lava le nei, e le ona ua tātou alo lofa I le atua. A ua lofa mai o ia te I tātou. Wana awina mai e fo I lo na alo, o le tongi ola, mo a tātou anga sala. Pai mai lai e le au pele. A fai ua wha apea ona alofa mai o le atua ia te I tātou. E tata wai ona tātou whialfani. Pei la o le afiafi le nei. Ua wha apea nana tātou whetufa ia I le upo le atua. Ua e au mai au mana onga ina ia wha apea nafu ina wha amania ina le nei foi au nanga. Aleluia, fina ngalo foi o le atua. Ia tali lau fina ngalo mamana ua e sa unoa iai. O e mātutua, se o au pito I titi, o lo ainga, o tamā, o tina, o alo, ma whanau. Aleluia. O au ngā tupulanga uma ua e sa unoa iai. Aleluia. E le ailama se tasi o ila tau iana e tō lau ina mai. O ngalo, ia po misi fo I le whaafonga le tua. I le afiafi le nei. I o e ai whapena te talo ina fo I le whamanianga mo o e tamā. A vea pia o e tamā e tau longo. O wai ele tau tonunga. A whaapea ona e nau I mea le atua. Aleluia. I le upo le atua. E whapena fu ina whai o e mawhaata ita inga I tutono le ainga. E whapena na a vea o se la au e fua. Tala tu spa ia I la au le atua whai mai. E fua mai pea ia so uma. Ele fua na o se tau sanga ai whai mai. E fua mai I fua lelei, fua mata ngofie, fua ia so uma lava. O le mele lelei, ai le atua. Pa ia tu le atua. Ia whapena ana whamanu ia tele, ia te oe, wa le tasi fo I se po te bala au mai te tau longo mai ina atu lau a inga. O e mātutua ma so o se vai a ai o New Zealand o fo I Samoa, o lo o au mawai. Ia maua lunga le vi inga o le atua. Ile ne ia fiafi. Aleluia. I lau bala au mai. Ina ia whapianana a apa atu, apa ane, apa ifo, a ao le atua. Tali o mana onga. Ai mai se lava o oi. Ia ile whaunga fau ia te oi. Ile aso ma le aso. E te tala ina ile mamalu o le atua. Ile suafa Yesu. Amene. Amene. Ia peke la manguia po. Ia whawhetai manuia fo. Gloria to God. Amene. Whatalo whāturu wala au le leina malo le ono sai. Ia o aparei mo le leina. Talo whaapa sauno ia. Aleluia. Talo whaapa. Alo, ia le atua malo na alofa ia te oe male ainga. E le ailo am whainga wakulau. Kare sanga ia o lua uso. Aleluia. Ia waku mua lawa I maa ua masio ko o lua. Aleluia. O kino foi le skau ina maa losi. Ai mai se lava si au ko o lua.
E oi lava I loka kuli o loka kua mea ki ngā sio kingo. Ai nei se foi sio mako uso o il falo ka kua o ake nese. Alo familia se kalo mo ia. Ai wha muli ai. O le aso. Na keu ai se uso o ngila. O ngei ta whai ai loka fiulo. Ioe. Ale ia lo whamai. Whamanguia le akua ia ke ia. Ioe. Ngāru file mū lava. Ioe le ia lo whamai. Ia maua pia lo whamalosi ai mā komo uso ngei ki ngā. O se ki ngā loko mā walalo. Ai mei se foi si ang whangau. Ia, ora kara aku ia I ka ngeiri ki ngā ia ka ko wafkanga ngeipo. Alo whangia si o ka uso. Ka amanguia langa whai ngā malanga. Ia o mangaku ia ngei ki ngā alo whamai. Apa malo le lo tutele. O ni au ti ngā o mātou ti ngā fo I nā mātou te langona. Tātou woi le atua anga le lei. E ui lava ina wato e sea si o uso. Ai tātou tali tonu e ia ile wha mawhana whananga tama ai. Mātou te o atu. Ma o mātou loto wa ti ngā. Ai mātou te tali tonu ila wa fio tama. Pio na mawalungo le langi le lalo langi. E wha apio na tele lava lo walo whai le umalea. Tama, ti ngā le vāvā mamau, o sa sae masi sifu. A olo walo whatama, e le mamau ma I mātou. I o vai mātou te si I atu apa maunungia, malola au a inga umale atu ai. Wa tangi atu, no I mata o malingi o e pele, o se li poti, o se uso. O se uso, tau sa afia o se uso. E alofangia le atu ai. Wha mole mole tama. Ia e fusia le nei a inga I lau wha mawhanga whananga. Hallelujah, Lord. Pei o na tala ia le atu ai. Moe mitinga o si o na o langa o le a. Tala noa I ai le atu ai. Ia whai lea ma wha mawhana whananga mo e ua tu ua le atu ai. Ma tau te te talo iwa ia susuru atu. Ia malama lama I le pongi sa ua ia isi o lato a inga. Wha awhetai le atua. E le tu mau lea. Le atu ai. E ia I le taimi. E toi mawai le fia fia le ainga o le nei taimi. I o latino o lo ti ngā le atua. Mea o latino. Whianga iai le atua. Le aiso mātou wha moe moe ta mā. O la ua fio lava. O mātou e wha leo. O mātou e talitonu le atua. Ai ui. E ui lava I nei mea uma. O lo o ea lofa ta mā. E te letu e sea I lātou. O pongi I lātou. Le mawhana whana o au fionga le atua. Le tangata na ola mai lava I le amatanga o tau lo suafa. O fai tau au fionga. O I loa le mamana o au ngā luenga. Le atua mātou te tatalo. Whaafetaia. Whaafetai mo mea o e whaia mo I la ua. Ai mātou te tatalo I le nei taimi whainga tā. Le atua se malosi. Tului le malosi ta mā. Whaatulai upu wha mawhana whana le tasi. Le ai ngai tula I ane. E pa I atu e pa I ane le atua. E ui ina whainga tāti ngā o le tino. A o le upu, o le uso, o le tuangane, o a inga o whanau. O lo o iai le malosi o le atua ia o tau upu le atua. E ta mātou te tatalo ia fusia. Le nei a inga le atua. I lo lofa le nei a fiafi. Le atua asia si atu. Ia langona I la ua le atua le ai. E moni lava. E te whetala I lava. E te letu ua lava I mātou. O lo o mātou I o au lava lo ua lofa. Whamanuia. Apa maurungi. Nungia le atua e ma le a inga. I se malo si fou. I ni mawhau whaunga fou le atua. A wale taimi o lo o iai. Whainga tāo le nei o langa. Whawhetai ta mā. Asia si atu. A nganga pa I ai. Fusia I lātou. I se pese. I ni upu o e o le a whaamalosi. I le taimi o ngila ma e o lo o iai le atua o le a inga le atua. Ia manuia fuafuanga o lo iai. Ia avatu pea le vi inga. O la o fio la valea le atua e. O na o ke riso o mātou o le atua e.
Amene ma amene. Aleluia. Talo fai apa, ia o le asanga ta talo pea. Ioe. Ia te o lua ma le ainga, manuia tele alofa ia unungia. Aleluia. Te o faso i fua. Faso i fua. Ia fa talo fatu tata wala aulunga le laina sau noa mai. Talo fa. Ia. Praise God. Ia tui tau mawhai mai. Ia. Tolu fitu ta silima iwa tonu. Tolu fitu ta silima iwa tonu. Vala au mai. Talo fai Samoa. O se langona, o se si vala au mai. Ia o se langona le nā ia tātou uma. Tātou ta talo. O nai te ina, o lea mātou te inei. Ia, aleluia. Whātalo whātu. Sauno mai. Malo whātai, malo soifui ate o lua nei o uso pele. I whāpefo i leo. Pokalama nei tu la. Aleluia. Mea māsani lawa i mai e tino lo fia ngai fia māu. Ia e. Maria tuai e whāpefo i lai au whānau ma lato whānau. Amene. Ai o uso matuangane ma lai a lato ainga. Ia whāpefo i whānau uma nei o atu mai whainma. Ia na lasila pia o manaia o Yaeli. Ia. Mo tiana ma matangi. Aleluia. Ata idea. Ia lato whana uma ta atu i tuwefia nila nai. Amene. Anga ia whapefo i masia o e kālesia. Te mama tina mātua ma ainga taitasi uma manana ia lato whanau ma au ainga. Ia whapefo i usu matua whapino si o tō loma na ia lato ainga uma. Ia na i o te mama tutua toi. Te maru nei ainga. Amene. Ulu ma. Ma angele toi. Mole mole lava. Ia male alo lava. Tia sanga. Aleluia, le laki, ia le atua. Ia malo, tau longo. Amene. Aleluia. Whai mai la le tuspa ia te oi. Whai mai, o te loto. Whai mai e loto i ele tu e lau tatalo na au mai. Ai lava. Aleluia. Mai o te loto ia te o tau i ona po nei. Aleluia. Ina ia ta ina whaatasi o tau awa ua. Whaapena ona le toi whaale tonu se mea i le alofa mai o le atua ina ua tātou tari tonu ina lava o ia. Aleluia. I e Yesu ke riso whai mai o ia foi ua tātou maua mai ai le taitainga. Wa le mea le te e wala au mai. E se le mana o mia i o le taitainga le atua. A ia. E whai o le taitai o e masi o ainga. Ma le whanau, ia le taitainga fo i o ainga uma o le tamā o le ainga, o lo ainga uma. Wa e ta ua iso se mea o lo whapena o na tala ao ma fifio ai i le nei vai tau o le soifua. Aleluia. Ala leo whai mai tala tuspa ia. O ia fo i ua tātou maua mai e le taitainga i le nei alofa tu noa. Se anoa lava le alofa tu no le atua aia. I tātou te le maua le nei ta inga mata ngō fie. Whai mai, tātou te iai i le whātua tua. Mai la ia lea, whātua tua mai. Aleluia. Whai mai, o lo o mita fo i tātou, ma le wha moe moe. O lono winga, e ilo tātou tātou nunga e mafo, i ona tātou mita, ona i ailo tātou wha moe moe. Aleluia. A o le mea matango fia i o lau wha moe moe lea wa la iona e walau mai. Ona e te tali tonu ina Yesu ke riso. A wa tātou tutu whātasi. A wai wha pēnā fo ilo mātou tali tonunga. O lo tātou wha moe moe whātasi. Ia Yesu ke riso. Whai mai la ia leo talatu spaia. Ele ngata fo ilea. A ua tātou mita. Po a lava ti ngā mawhai ngatai o mai. Ai a tātou mana tua lo le li wha ola ma pōpua ngāna iai. Aleluia. Ona maua lo le tātou le mita. Whama ia mita fo i pōpua ngā. Ina ua tātou iloa o le pōpua ngā. E tupu ai le ono sai. Yes, Lord. Ia o te ilo o se tina o leva na e ono sai. Aleluia. E te vai atu se o ainga, te vai atu i le ainga o le tamau le ainga o ainga o mai mamau. Hatu ma New Zealand, ia ma ainga i tu tono o New Zealand. Aleluia. Whai mai, o le ono sai e tupu ai le mautinoa. O le mautinoa e tupu ai le wha moe moe. Whawhitaila. E alona e vili mai e tātou te tatalo whātasi ma oe. Aleluia. Ona e ai le mautinoa. Ia te oe i le atua.
Le la fa mai o le ona sa i tu po le mautinoa o le mautinoa e tu po le fa moe moe o le fa moe moe foi e le mai. O le mea le tātou te le mai tātou te tatalo le tasi mo le tasi. Ona o le fina ngalo le o le atua. O le mea le tātou te o le tātou wha moe moe o le wha moe moe foi e le mai a wā ua wha malingi mai le alofa o le atua. E le se alofa tau fiofi le alofa o le atua. E le o se alofa fo inana tu mai whapea. Pe tu lima mai, ai whai mai. Ua, lilingi mai. Aleluia. Whai mai, ua lilingi mai le alofa o le atua. I o tātou loto e le anganga pa ia. Ua ngalue mai le anganga pa ia i lo fina ngalo. Ma o tātou loto. Aleluia. Whai mai, ua fua ina mai ia te i tātou. Awa na maliu ke riso. I ona po e te tawai. Ina o vai pia i tātou. Whai mai whapene i taimi ana maliu wai ke riso. Taimi o le vai o tangata. Aleluia. Ale ala o whai mai. Ina o vai pia i tātou. Whai mai, o le sui o ia. O e wha le matau. Awa e toe ina le mawhai o na oti setas. E sui ya i le wami o tonu. Ai o le wanga anga le lei a tonu pe wha marosi se tasi o na oti e sui ai o ia. A ua wha ali tino ina mai le alofa o le atua. I lona lava alofa ia te i tātou ina ua maliu ke riso. Masui o i tātou a o tātou wanga salapea. E anga sala i mātou anga sala i tātou malava. Ai e whaafetai la i le atua o le mafua anga lea o lona maliu. E le whaatari si o tātou a mi o tonu. Pe tātou te malorosi o tō ngase mau mātou mai. Ai na maliu lava. Aleluia. Mua whaatau nu umana o ngā umanei. Ai le i maliu le li. Na ponga tia ai lona soifua. Ti ngā ina. Wha lava. Aleluia. Praise God. Uso, i anga le leitele le atu i atu e malo tau trongo malo te talo. I a whaamania le atu i omana malava i swafa Yesu. Amene. Amene. Whaftai lava le laki manu ia tele soifua ia. Ia le atua. E manua lofa. Ia. Pa soifua. Hallelujah. Yeah. God bless you, le laki. Ua. Hallelujah. Soifua. Paha. Fatalo fatu il vala au ile leina malo lava le onu sai. Sau no mai. Talofa. Kalofa lava. Kalofa le au malili. A peka ika o ka kuai o ka mishi. Le ai o le lava ele kai uma pasi alu il kongu. Sa pa ma ko kafa ma ka wa. Sau no ia fatai. Hallelujah. Ole fanga ia. Ia fa fekai te lava. O facing o kuai mai la sa nginga fo el ma ko ka le ke. Ia mena fa va no ia le tu tai me mo wa ia. O le sa nginga ku fanga fo. Hallelujah. Ia. Ro fo ya lo ko pe ho le ko pe ho le. Ne fa pu e ko ke se mo lo ka. Hallelujah. Katolito ia. Ia ngala. Ia. Whaafikaya ia ke uru ki ngai ruru ka ulongolongo. O ngi wa makamen ka maruru mai ki ngā. Ia, ioe. A lava whaalongo inga lava le mākang o whio rusi whonga o la leo. Thank you. Ia ora awa kuroa manga onga o mangi rang o leo koe umi skaipi. Au mai. Ia. O onga maasangi lava. Mua lava le whaangau. Ia ingisi o le whaangau o whengai mamai o le kingo o kamakai leo mapusua. Longa vai a pe o ka o mo ia o le wa mongi a wa fa solo manguia o ia le atua solo king o fa solo manguia a ko alonga malo solo wa mai pe e fa king a de ri roi ka so o kui arsanga no ia a uma hol ka ku ka sanga le la ku si me fa ku sole wa ki de lo vale malo ma sir ka sia mai o king a le ka sia sunga e whapea ngai. Whale o mori kausia. Ole ulo ngi. O whailonga vai o le lofa malenga leo de. Leise me ngaka mei loka fia. Anama karsanga ma. Ia. Ia. Whapea fo il ko fingi sa moia i urianga. Hallelujah.
Le anga longa lima sa fasima longa lima nga pau. Ya la u fa solo mangui ai a ko na malos. Ya fa pe fo so ya fonki wangi. Olo. Oh ya haleluya. Furu lava ma ya masangia. Ya tel kongole olo fa solo mangui fo o ya malong siong ko lu mal fangau. Ya ai mai se foi lo ma ko ai ngai ka o ngo wala ko si le fia o ma la si le ko ai ke u ngalo se si fa pe ko inga le ole ka o mai ma ko le u ka fa ya ku fa pe a yo lu su amen yo mang ku o ma le au ai ngai ko inga ya la ko ki ka sanga ku pe ru mo ngi fia amen ya ai se ukala le pu fa ke le pen ka ko se silang ke sa wo manga ko ya ka ko kal sanga se u kama ma ko vai puak ia o ta umai ia o ia fa fe kai o nga wo longa ia manga ko ka ko kal sanga de vala uri o ko inga e long kama le langi le fia afi ia alo fongia vai pua ia fa peonga amen au fale o no nga malo ku mau pa ku sai malongo finga ngalo a mai se de nganga le ku fa ngau fa ngongo wa ke longo le vanga le se fa de ku ko inga ya ya e o lo kangi mai ala sa mo so se ku ya fa ka wingo ko mga onga elanga fiu ko mu mai de kamale ainga ya fi fi ka ko fero i ko on ko sa winga ya ia nga sa inkar ka ma ko le de ki o ma ka ma ko ma fu ka ma nga ma ko ya o mele mo nga lo for ngi ko inga e ku aku lungo ka ko ma fu nga e mo ri ki aku nga fa kai sanga ma haleluya urkiu amen ya mo nga singi ko inga ma fa lo la ia fa fitai ma lo lava ia tatu ole au talo mai ile Roma mata o kwe valu o lo e faita so ai. Yo au no matu te mama tu te o atu ila o fio ma o fio. O fio nga matu te mafana fana ai o fio nga tonu. Glory. O fio nga ye fa malo. Hallelujah. O fio nga ye le file mu ele suia sesi. Ele ai sesi na te suia o fio. Le asa matu upu. A fai wa au la wo fio mai mātou. O ai se whaasanga mai. O ale au mai whanau. O ia lava, o la wo fio lava na e whaasau ina ke risa. Tu ina mai o ia su iai. I tātou uma lava. I le fua i fua mai e la wo fio ia te i mātou. Mea uma lava whaatasi mai ia i sea. O ai se na te mōlia le au whirifilia le atua. E iai le au lili ma le au ainga atua. Tālo sanga maki. Talo sanga masau ai mai se le au whaalongolongo. O le atua o le tauami o tonuina la wofio. O ai se na te whaasalaina mai. O ke riso o ia na maliuta ma. O toi tu mai lava o ia. O lo i le tūtau matau o la wofio. Lo o whautua foi o ia mo i mātou. O ai se na te whaate e se dina mai lo lofa. Ia le au lili ma le ainga e mai se le mafutanga atoa le te talo mo. O ai se. O le puapua ngā ea, o le puapua ngā ea, po le atua tuvale, po le sawa, po le onge, po le lava lava, po le pangatia, po le pelu. Whaapea ona tuusia ona o oe, wa fasi o ti ai i mātou ia so uma. Wa whaatauina i mātou e pei o mā moe a fasia, a ua mātou manu māloa i ai. I nei mea uma e ui ti ngā ma whaasalavei o le olanga. Ua mātou manu mālo ona o laua fio wa alofa mai a te i mātou. Ua mātou mautinoa e le mawhai le oti po le ola. Po angelu, po o li, po o e malolosi, po o mea i nei ona po o mea atali, po le mawalunga, po le loloto, po se tasi mea na whaia. E le mawhaia e nei mea ona whaate e se ina mai i mātou, le au lili ma le au ainga, sanga masau ma ainga e uma le atua o le tatalo mo o e o lo whaafafonga mai. E le ai se mea e tasi e whaate e se ina i mātou. Mai la wafio ta mātou i te tatalo i le mana o a wafionga le atua. O lana lisi na au mai o whanau le atua. Tai o māposua ua maua. Ua maua manu ua waaia le atua. Whaafetai le atua. O a wafionga ia o mātou sanga tautala i ai le atua e. Le ali ia le roi le atua. Mātou te tatalo le atua ia Juliana whaafetai so longa manuia le atua e. Ave moa lo wanga le lei.
Le tamā ia fono ti o ane. Le atua, le ainga ma le whanau. Le atua mātou te si uma atu le atua. Ai mai se ainga uma. Le atua e tau le nei tamā le atua e. Tamā ia vai pua. Talo whae le atua. Wa toi tau mai lau wha ama whananga. Alo whaanga o le nei ainga ma o lātou loto le atua. E te wha ama whana i te pai atu. Ma tau tia wa fionga wa mātou tau ta tala i aita mā. O ai se na te mawhaia le atua. O la ua fio lava e ona le ola. O la ua fio foi le taimi mātou te tu ua aile nei la lolangi. Whamanuia lili ma le au ma le ainga a toa lo file e mu e pa i atu le atua. Ia whaapea ona ave loa mea le lei o lo ova aia le atua. Ia sanga tu mau le whaatua tua ma le wa aipea le atua. E te alofa e te anga le lei. O oe o nei o atae au se ia o i le whaavavau lava. Amene ma amene. Le au. Amene. Ia e moria kule nganga whafka i kere a ki uru wharkua kusar ako mafka kalongi kula fiafi. Ia se kala e whaia, e le au pawa le whawhekai kui ngā kui rumo le kualo whangia. Lo ulua whale le kuluia i le a fiafi manea fiafi vai asu kai kasi. E ala le kako mafkanga. Kanga whaakumu la urua uku. Tai lava. Wara ka ko inga long fingal. Yo se kala le ko inga famia le ko ngai po pa ko mala. Soi foi alo fatele ya lili. Soi foi. Soi foi. Amen. Praise God. Ia. Fatalo fatu tatu bala ulungo le laina sa no mai. E malo lava toi vala au mai o le mate fatali atu. Tolu fitu te siri mai va tolu. Ai ia le atua whaafetai mo a au tau tatalo, whaafetai whaamalo lo si mai. Tātou tau whaamalo si le tasi. O lava o tātou taimi te le taimi ele i tai. A o le atu i asanga. A o le amita i pēala mālaina e whaamua lava. A wāla tau wala au mai vi ia le atua i ana fionga. O lo tau whaitau, o lo tau tatalo, o lo tau walo lofa ile nei, ile tau tuanga, ile ngā luenga le Radio Samoa. Whaafetai, whaamanuia ia lui maane, o toi whaafosia mai, ma le manuia mai Faiva na iai o le tala i na atu, o le tala le lei nu mamao, whaafetai o toi maua mai, whaafetai mo le au whai ngā luenga, whaafetai mo sau, i sanga, o le ele awa noa, ai mita i pēma. Pai atu, ia sa tātou te talo, aleluia. I o e tātou te talo atu, ona e inisi o whapena, ona tau ma salo le loto, ona o tīnga, ia mawhainga tāfoi. Whapea po o manatu mai le atua, e whai mai. Ia salamo e tōrusu matasi, whai upe valu. I nā tō fotofo ia, outou, ma ia outou iloa, ele lei lava Yehova. Aleluia. Ele i umalele lei o le atua. Mai ai le amatanga se o le ngataanga. O tātou, e whe momo wai. A o le atua, e tū mau toi whaatali. Taita mā. Whai mai, amu ia lava le tangata, o lo o whaatua ia te ia. Toi whaafou nei lo tātou wola whaatua ia te ia. Po a lava whaingata. Tātou whaatua whai mai o po atalia e a mea lelei e a whaape i mea lea. Amene. Salamola e tosu mai whawhai upe iwa. O tau na o na tangata pa ia. Ia o tau. Ia o tau mātatau ia Iova, awa ele aise mea e mativa ai, e ua mātatau ia te ia. E toi whamanatu atu fo ia i taimi e ngalo ai, ia le alofa mare tamau a inga o le alofa whaama whanawhana, alofa whaamalo lo le atua. Ona o le ti ngā o mea e o mai. A lela whai mare salama tosu mai whawhai upe iwa. O tau na o na tangata pa ia. Ia o tau mātatau ia Iova. Awa ele aise mea e mativa ai. E ua mātatau ia te ia. Whai mai tala tuspa ia. E o nge mea le ona ta anoa. Malato fia ai. Aile aise mea le lei. Amene. Aile aise mea le lei. E mativa ia i lato. O e sa ili ia Iova. Whai mai sa ili e maua. Tu i atu e tatala ina mai. Ia mo le tātou wala au o mai whawhitai tele lava Yesu. Amene. Whatala whātu. Talo mai, Oli. Oi. Ia, leo tele mai use o a mai. Ia, koe longi. Ia. Ai, no, mese tatalo.
Ia la Faiva ama e pe kau mai le ke me mai singa la poinga le te apika pai ole. O le Roma. Ia le Roma e valu de Aleluia. e ana Italia la ma le tatalo. Mongi le tauanga o le o lo ma po apule. Ile maliu ko inga ngale fo vai puā Ia. paro. Aleluia. Ia le wo Ai, mai talo ai. A o le ua e wala au mai e mawhai ona mata talo atu. O ia ma lo la o le kia foi o maliu o singa ko mali ile va ai timo te. O le mama o me o fai. Lo vile aku mo fa alo ka mo moli. O o a fasti le tua la e tau al kuspara ninga. You are a door of the kingdom, the way to live. Ngale message ma le way le tua. Aleluia. E fa malo si au ale me ai tini malo si kako. O le encouragement. Wa wi si ai loku ai ngalo pai ka kuspai. Ai pa pe loku ai pai ka kuspai. Pe ala ke loku. Al me nga ulia ku ai. E pa malo la vanga o so pele la tu. Ile pai no talo pa ponga le malu le pinu. Te mla mia po ale pa malo si la ngolea ke pa pe o ngoro misi ke ro pa nga Australia yo wa me fula pa nga ola kamla ki nga o bile makalo ye ala o fio uma ale ke bilia pa mo mole solo mai foi ma kalo sanga ki ko ko ma mia le e wale e ve si me la ko me vo nga e ka ke alo asu e si te po lo pa ai manga o fisio fo inga le fisio na kuai foi Hallelujah Jesus okay va ma mia lava o le kakalo lava ngo mo wele le right fisio fo inga le wa to mo ke alu ke suini ma ro apire o maruru o makua fo glory to God thank you Jesus ai ala ke ala manga ala ko la tatalo atu sa lo me dia ilo mona onga io e kalsanga manga kua mai ka sanga ia e manga kua lava oi o le ala tatalo atu vai ka kala ela lau le fionga le atu le salamo e iva tasi ia ua leva nga e pese ai le ngai ka kalo ngai te talo o ai umas ia o le au te talo ona o tātou laina le tatalo ia va au lo mātou tamā o au fionga nei o lau fio e te nofo i mea lilo o iai lau fio e mau le tangata i le paolo o ao le atu ai o le malo o le e ona le malo si umalava io vai mātou te whaapea atu o lo mātou malu lau fio o le malu oe oli o le malu oe o lana whanau o lau fio lona olo lo na tua e whaatua o ia te oe a wā o lau fio te lavea ina ia mai le mai leia le whai manu ma le wha mai o ti ai le atua e mātou te tatalo le atua si o mia le atua e ia le atua i lo walofa wha manatu ia te ia e pa ua o ia i lau fio tamā tusia ia wha mawhana ia le atua upu mai siana whanau upu o loo whaalongo iai au fionga o loo whaitau iai o loo meditate iai le atua e pero whetangata i tau sanga ua mawaya o lato ngā lulue le atua e ia toe tō mai upu nā i le taiminei o wai toe wha o ngā o lau fio le atua o wo fionga ele mafu ele tai le atua e ona tafia le atua o wo fionga e mai le whaavavau se ia o le whaavavau whaafetai mo lona soifua tatalo mo lona soifua nau tangata o le taimile nei mātou te au nai ma si iatu o ia i lau fio ta mā whaafetai mo oli mo lona soifua le atua ia sanga mana le atua e wo fionga i lona tautala malana tufaatu le atua i se te ina ia te ia le atua e whaamanu ia si ana whanau e umai tau ia oli le atua e o nā lo whaanga o whaafofonga tangata o atu i le tamā o e a mia le atua i o lato loa o tatalo mai fo i oli tamā o la mātou tatalo lea wha atoa e lau a fio alo whangia le atua si o mau so pele i suafa o ke riso amene ma amene oli ia whaatai lawa tia ia lawa pe a pui po i atu i a inga mnai whanau tai lava ia whasai fua oli Hallelujah. Oli ia. Ia, malo le ona sa i whaatala whaatu tatu wala au ulunga le leina sauna o mai. Talofa? Ia, tu e wala au mai. Le wa iai. Ia talofa.
tolu fita sili mai tolu o te fi ngofie ma to te fi ole mele na ole ma te nei ole au nanga tolu fita sili mai tolu vi ia le atua fa malosi sanga ia po ai lava ia te tala mo Israel ia ia mi tai le tala yo ia famele ia ne suma lua o te fefe o ele tama fa fine siona fa auta ia fio mai le tupu o te ile o lo o te le tamai a sini wa leiloa e ona so o ia mea ile fuata inga a ua o Yesu i lona mamalu ona lātou mana tua ilea ua tusia ia mea ia te ia ua lātou whaia fo ia mea ia te ia ona moli mawailea o le moto tangata sa lātou iai maia ina ua wala awina o ia o la salo na ile tuunga mau ia matoi whaatu mau ua whaatu mai ia te ia na ie woti aleluia e whaeloa mai ia e tātou o Yesu wa ole li ole ola a whetala ia tu e ola amene a whaape mariwe to e ola langa o ia ole li ole ola mai ole mea lea ua whawhita iai ia te ia le motu o tangata a ua la tau whaalongo ai ua ia whaia le nā whaelonga ona whetauta tala iai lea a ole au farisaio to te leilo ea ua lea o ngasa o tau mea e whai whauta ua muli atu le lalo langi ia te ia ua muli whaatasi ai uma tangata ua tangata Israel ua tangata ma na ole atu e muli atu ia te ia ia o tātou o Israel fo e ma na ola le atu o nei ele teimi e toi fo ia ele toi lona nu ai mama nu o ia ele ava no ia lome praise God fai mai sa yaisi sa yaisi e leni fatasi mai na wae ile tausamaanga e tapua o ilato ia wo ane ya Filipo ole peti saita i kalilaia wala to wole atu ya te o fape atu leli ie ma to te fia feiloa i ma Yesu ie fape nasela ngona ai o tangata o le nu o Yesu po tangata o le ainga o Yesu ia po tangata e fia ia Yesu e mana o e feiloa i ma Yesu e me failana tato feiloa i fale nganga awa o lo o fione Yesu le tuta mtau o le turtama o lo o faia pea ia le fautua mo i tato awa fio mai le mana o le nganga pa ia e tu mauma ia i tato aleluia e te tauna fio le nganga pa ia lo fina ngalo mo lo loto aleluia e tu mawai to tonu ia i tato se vanga nala o tato le talia Yesu ai le nganga pa ia ona tato wo fo ile ai tu le nganga pa ia is taimi ai fa le tonu lo tato to e fo i mai aleluia ia mana tu o tato o tangata Israel fo ai angale ya tu le tu elo nu pa ia matou whaalongo le tele o tala mapupunga o lo o iai. Aleluia. Ai le mawhai ona mabaya ilo o lofa. Whai pea ia i lātou. Wa mātou loa. Ei le taimi. Aleluia. E whapenana toi a apa e aio a apa ifo. I lau whanau. Ta talo pea. Po whia lava i aio tangata Israel. I toi te pā e mawawai atu. I le nuu na e fua ina mo i lātou. Ia vi i ai oe lo mātou tamā. Lo mātou wali. Lo mātou whaola o Yesu Kiriso. Mātou te alolo whatele ia te o tamā e ala ia Yesu. Amene. Amene. Praise God. Tolu fitu ta silima iwa tolu. Le iei lava le awa noa. A ole a o te talo mo i ulu ngase ngase uma. I mauta ngase. Na i tangata mātutua. I maoto tangata mātutua, le tuae mātou te si iatu o mātou tangata le tuae, tangata mātutua mātua, tangata mātutua whanau, le tuae so se maota ngase o lo iaita mai mātou te tari tonu le tua, le iso mātou whamoe o awa fionga mātou te to manga iai, o awa fionga lava e te wheta lai vala au mai a tea ui taimi o puapuanga, e te whaafufonga mai lava tamā mātou te tatalo, ia ile i ao o wali i matama i tai fō mai. Pe uti le atua le tautua e mātou te tatalo. Mo alatou the process of healing. Medication o mea uma, mental health.
le atua o e olo i maota o tangata mātutua le atua le file mua la ua fio hasia si atua ua fionga le atua ia le tangata e mana tua pea la ua fio e i loa lava e mawhai ona a apalo na whaatua tua le atua mātou te tatalo mo se whaatu mo lo mātou whaatua tua e a apa e apa i la ua fio le whaatua tua e wha ai i lunga e ui lava ina whainga tā talo whai na o mātou tangata le atua le dementia ua ngalo mea le atua fisoa ni atu pa i ane whaamanuia e o lo tausia i lātou mātua o i te tonu o lātou o i te tonu o maota ngase whaapenata ma le atua mātou te tatalo le atua awane i ngalo mātou te tatalo mo whanau i maota o tamaiti ngase o lo iai le atua pa i ane le atua whaamanuia i lātou na i whanau le ea ma vai la au na i o lātou tino mua le atua mātou te tatalo alo whangia i lātou. Whaaloto te tele i mātua le atua ai. A wā taimi o whenga i ai lātou. Ma nei taimi whainga tā. O Yesu ke riso e le liu lava ia o ana nafi ma le so. E o lava i le whaavavau le atua. Mātou te tatalo le atua mo e. O lo ngase i a inga. Le atua mātou te tatalo i le tatalo a inga. Ia iailo mātou talitonu. Tatalo malalatou whaatuatua. O laua fio lava ia mātou lotua fiafi. Taimi o le tatalo i le tae au. Le taimi pāanga noa. Ana pongi. Le atua o lo whai. Le atua mātou te tatalo. O nei mea uma mātou te whaia. Na e whaatanuina. Ina ia o mātou maua le manuia. Lea ma ia mawhai o na mātou whaalata atu. Mātou te talo i loto ma nganga o tangata le atua e. Whaamalulu ina le nei taimi le o whaingofie le atua. Wa sou mai whaafita uli o le olanga le atua e. Mātou te tatalo i a mātou wā ai ilunga le atua. Wā ai o mātou langa whai mai lava le whai salamo. I a mātou wā ai ilunga. Awa ai i lunga i maunga o lo maua mai ai lo mātou visosoani. O lo mātou visosoani e mai lau o fio lea. O le na whaia le langi ma le lalo langi. E le te le whaatanga ina o mātou vai i a mapeva. O e te tausia i mātou e te le tu le moe whaauta. O e te tausia i sara elu e le tu le moe lava. E te tausia i mātou le mātou o atu. Le mātou o atu ma le mātou toi fo i mai le atu ai. E te umia le lo mātou tangata uma le atu ai. Ia atu la mātou ta talo i so se tasi. Whaaloto fia o ai o le loto ti ngata mātou ti ta talo ta tala i le atua. Usu se pese vi inga le atu ai. Whaafofonga va ai le vili le uo e whaamalosi atu e peo le fatu e te tolo mātou a vatu e le whaamalosi i le tasi e whaapena foi o na mātou maua mai le whaamalosi ia manino au fionga ia manino le atua o mātou upu le atua a o lau fio le atua e ala o na mātou whaia o le mātou talitonu le atua o e whaonga ina le nei polo kalame e whaima polo kalame a apa atu ai au ana i o mātou tangata. Ta talo mo le leiti o Samoa ma le lātou. Ma le lātou au nanga le atua e whaafetai o whaafoi fia mai lui ma ane. Ta talo i le whaamaoni whaafetai tūle. Whaafetai tutūle foe, whaafetai le tō whaa. Whaafetai longo le atua. Whaafetai whaailoa. Ia lātou ngā luenga o lo whai whaamanuia i lātou. O urungali i uma le atua. Mafutanga uma whanau le atua. Ia e whaamanuia, ia tutusa so lātou manuia, le whealo whani le atua, e mawhai ai o nā atiri mausali le tau tua le atua, e whaafetai whaamanuia sau, ma le ainga whaamanuia e uma e tau le nei polo kalame e wala au mai ma e o lo mo spansa ina le atua. Whaata mao ainga ina le atua, o na ke riso o mātou o le atua ai. Amene ma amene. Sanga, Aleluia. Ele tātai mo i te talo. Wala au tau o so mai. Ai sisi wala o. Ia le la o fa sisi talo. Ia. Amene. Ia e talo mole ina ia fa pena ona ia le tama ainga ai ese ne anga male mativa. Ia. Ia. Me la salamo e tau fa upe. Eiva. Ia. E o tona o ona tangata pa ia o tau mata tau ia iova a wā ele aise mea e mativa ai amene e ua mata tau ia te ia ua o tai tonu i to tele tangata e oi ngofie Hallelujah. Ai amai fo i le nganga le atua ina ia i loa i ona fuafua ia le benefiti ia pore totongi foi ua au mai ona o nia iaso. Hallelujah. Fai mai la tala tuspa ia.
e o nge mea le ona ta anoa. Alia, malato fia ai. Ai le ai se me le lei. Fai mai, ele ai se me le lei. E o nge mea ai. Ia le tangata e matau ia Iova. Fai mai, o e sa ili ia Iova. E maua, fai mai, e le mativa pafafonga. Ai ei fo le tangata na ufalongo atu. Wa a oso fo le mativa le stein. Wa o ia i male loko. Wa vai i male mafofau. A le lai fai mai tala tuspa ia. E le mativa i le ola. E le mativa i le malosi. Aleluia, fai mai. E le mativa i le tamau a inga. Aleluia. E se la le o le atua. Fai mai la salamu a torsu mafa. O ai le tangata ua manao i le ola. O lono winga e le mativa fo i le ola. Awa o le mativa mai si me popole vale ai le loto. E vave ina uma ma le soi fua. A lela ua fe talai mai le atua. O ai le tangata ua manao i le ola. Ma ua loto ia tele o naso. Ia iloa ai e ia mea lelei. Aleluia. Toi mafau nei. A wole mafau loa ele mativa. Ai mafau loa. Po ole a se tu langa. Ole ana iloa ina ai mea lelei ale atua. Wa peo tala tuspai. Ele ai se mea lelei. E mativa ele tangata e matau ia te ia. Fai maila ia. Aua nei. Toi whaafonga. Aua nei tautala lou lau ngutu. Po lou lau Faiva i upu leanga. Makau kia. E kupule makiva foi onga upu lea o ngā ma upu soe sā ma upu masoa e tautala i ai. Ai li ngata le nai. Ole afa pēnā i ona matativa foi ma whānau e longo ai. Aleluia. Mai auane i tautala lau Faiva i upu leanga. Upula le pe ole mui whaiponga a ea tauemu. Auane i tautala i ai a whapea fo o te linyau mea. Ia whaini upule leine i te uatoe o ese au mea ia. Ona o lo tauemu ia. Po o lo whaiponga. Ia aleluia whai mai. Maola ngutu ne i tautala wha ole. Au ke pelongia sesi. Pe au fui te wha ole i se tangata o mana o mia lau soani. Whai mai. Ia alo ese i mea leanga. O mea umala ia e ave ese ale manuia o le atua. Alai mana ole tu e whamanuia ia e whamanuia ia i tātou whai mai. E whaia ia mea. A ia whai mea lelei. Lona winga a e mana e whai mea lelei a lele se mea whai mai sa ili la. Awa ele sa ili ele mo whai mai. Sa ili ile file mu ma tau sisi ai. Lona winga kele koe whaaleanga mea. E kele koe ika fo i sesi. Aleluia, alele whai mai. O la e sa ili ngei le file mu o wa whai mai. Amu ia e wha atupu lea. Le file mu a e alome. Wa e ta ua e lato. O wha naua le atua. Ia pe lato, pe whai fo i ma lato. Le tofi o le manuia, o le malo. A ia. Whai mai la ia lea. Ia tu mau ia Iova. Wha pēnā o nā alofa ngia ai i tātou. Ai auni o tātou whai e mea. E inosia ai tātou. Ia. Praise God. Awa, e fo i te leo ainga ta mā o whapena o na inosia e le uso. Ia, po le tuangane fo i ma le tua fine. O na o tuia maanga a ia ngale leila o fio le atua. Se i whaapupula i follow mā lama. A whai o whaafonga mai se tasi o iaini manatu whapena, whai o mātua, ia whai nei se whale leinga e tau ma whai e a mai le whanau ina ia whealofani. Aleluia. Ia whaapea whaamangalo atu lo uso whaamangalo ifo. Ia ele ngata foile. Ia whapena na whaamangalo a ia tātou mātutua. Aleluia. O ai fo istasi te le fia iai. Ma Yesu ia whaamangalo. Ma whaangalo. Aleluia. Ia, ole tatalo lea. Praise God. Se te tunatu ia lome o te tonu o lewa nofo mai lome. Ma lesi tatalo ia whaafetaia o Yehova. O le nau lava i a inga i whanau i a onga. Glory to God. Ta mātou te si i atu a mātou whanau i a onga mai le universite. Se i o lava i lalo i e whatoa a mata le atua e malutia o lato wola le atua. I ala e wheawe i ai le atua i whaamai le atua. They're exposed to the air as they leave home and go out. Whaamole ta mā pa i atu pa i ane malutia.
Lātou iala le atua, wa fefefe o mātou talinga le atua e whaalongo, i le whainga tāo ala ma le mātou te whaapele i whanau le atua, mātou te tatalo, i tu watu lava i lima o le matua i le tatalo, ma le whaatalitari le ainga, e whaatalifo i lava i le tatalo le atua, whaamanuia le atua, whaamanuia whanau uma le atua, ia manuia ala tō wā onga, na ia mātou whanau o tu ua ainga ono, o loo university campuses, po whea lava o a onga ai New Zealand nei, ta mafa atasi atu le atua, na yo lato mafa ufau vai le atua, le taimi, the time to socialize ma le lalolangi, le atua e, a vae ni wo le lei le atua, a whao ngalo lato mala malama le tala le lei, ma lo lato talitonu ya ke riso e whao wo ai tangata le atua e, ma tau te tatalo ai es, whawhitai whaia onga le atua e, ma le wheanga iai ma le awa o ina wa mātou whanau, whawhitai mo a mātou a inga uma i ngā ruenga o lo iai le atua, ona o se leni a wale tausinga o leo langa. E iai mō kesi ma e o lo renti ma e uma le atua, mea tau tupe e le whaingofia, e mātou te talitonu le atua e, a o ngā lulue whaatasi, whaamanuia ngā luenga o lātou lima pe o awa fionga ta mā, le mālosi ia maua le atua, le ono sai, mo e mitinga mo a inga le atua, no e le whaingofia, iai taimi e whaingatai, e a vatu le mālosi ta mā matina, whawhetai le mālo, ma ngā luenga malato, ngā luenga lo whai au wale manuia o New Zealand le poto mai la wafio ta mā le matau i la wafio po a lava whaase ai au mai lunga le atua le ai mātou te le whao popo iai mātou te tatalo mo le manuia le atua ai o ngā luenga o e tō fia whai mai paulo se mea mātou te iai ia mātou te talo mo e o lo whai ma mātou tai ia ta mā o nai te talo na ua mātou maua i le ne iaso mātou te talitonu i la wafio le atua e te asia si atu pe iai se mea ua le maua ia mātou te talo o lo ua lofa tūnoa lea mo mātou o na o ke riso ua wala au atu ai sao? Amene. Tere, ia Hallelujah. Se koe whaila oh se umalanda tala. Hallelujah. Sanga, sorry. I se ia lima tūru whai upoe ono. Sing o bea. Whai mai o i tātou uma ua se i tātou e pei o mā moe ua taitasi ma whaasanga i lona la wala a ua whaao o i a te ia e Yehova le a mio le anga a i tātou uma ua outu e mai a le a te talo se i tu e whaamanatu ia i tātou ia le alofa muti vale le whaatulanga ina o le atua ua ia li liu ese mai ai e lona alofa. Whaia pia i lona alofa e tū i le noa. E le se mafua anga e whai ai. Aleluia, ale whai mai. O i tātou uma ua se, sa abea i tātou uma tangata se. Ai pei o mā moe ua taitasi ma whaasanga i lona lava ala. A ua whao o ia te e Yehova. Le a mio le anga i tātou uma. I alo mātou ta māpa i ai. E se alo mata ngofia o upuelango na i le alofa. E le ngata i le alofa e te whautua ia i mātou te whautua whaatamā. E te whautua whaatina. Ona e iai le mana o ngā siri o lo whina ngalo. Awane i whano se tasi o i mātou. O ta māma tina o whanau o uso matuangane. Aleluia, o e o whaafonga mai. A i o mātou maua uma le ola e whaavau na tinga ai na Yesu Keriso. I lunga lava ole na sātauro. Na ia feta lai mai e whai mai ua maea. Whai mai ua tinga lava. Ai ua maea ua whai le nei mo o tō. E ave fua i le suafa Yesu. Amene. Malo sanga. Amene ia Samoa whamalo whawhitai masanga whawhitai ia ila autu ilo autu whaafafonga mai ila tātou polokalame whawhitai te talo mai i le mawhai le polokalame na o mātou e to atolu mātou te mana o mia fo ia tō te talo ai whaamalulu atu ilo autu pa ia ina ne ia iso mātou se po se upu ele ilongo maali i lau whaafafonga mai Samoa whaamole whaamanga mai awai poto lava le tautai ai se la na atu iama ona mātou te talo i anga le leile atua ia iailu no file mu ili nei vai aso sa ai mai se fufuanga uma o salo me mito moile nei Aleluia to fa ia soifua Samoa o tarasanga politiu ato sa iuli politiu atoa soifua ia Samoa Aleluia
Radio Samoa. Tasilima i wapu amo. Ja, ole si fonga mātango fiele na ole au fai pesa le everlasting praise ia ma le pesa le na Yesu e o oe o lo ulafitanga.
Fatase ma le sunga ia tui eri te walpini ia ma le tautua le nā peo nei ai ia le tātou pese o tawalunga tu ai le tautua nei tina e ala le tātou porkalame whapitoa o a fiafi o aso whareile te itasi o le te talo mo oe ia po le pray for you ia e vi ia ila le lofa mleanga le leo le tua ilana fatasi mai a te tātou au tātou iai ile neila no langi le tu mau tele ia whawhita uli tele foi ia maenga whapenao na whita ia i mai tātou ia e langona i le whanoa noa ia e ono o ile oti ia i tātou ia e whawhtaia i le tua i lonanga le lei wha in tātou au lia le nei aso le fia manu te loa o le mea sili le nā pito i sili o na tātou whawhtaia i le tua o le ola o isi mau mea ia kākou ki asosi e ngai e le o tā ua mō tātou ai o le mea pito i sili o na tātou whawhtai le atua. O le ke malei fua mai tai au te itasi. O lo o maua lo malosi o lo o e maanga pea. Ia. Ai o le whaanonoanga o no nisi o tātou a inga. O wō mai pe le loto manganga. Ia ua whai ilangi le whōlonga. Ua te ila u whaalongo ana nei. Ila o mau i le tala ua whai ilangi le whōlonga le tamā matua. Ngā lue fo i le tātou le tio. Mai pua. O se tamā e mā losi lona leo. O se tamā fo i saola na tala noa. O se tamā fo i tele a o onga. Na maua mai ai. Awa ke ila lau whaalongo anga ngei. Inisi o tātou wō mapaanga o moli mai ei wha mai senga. Ia waka pisia fo i ai wha lawe wha inga ile neiva yasu ma le lawa yasu. Ia wale maua isi teimi wha longo mai ei tātou porkalame. Ia. Ai o se tala wha noa le nā ile neiva yasu. Ioi. Ole a misia fo le tamai le tātou porkalame. Ia ole wau filifili o Samoa. Ole a misia fo le tātou tamā. I le telo teime maua mai e ilo ngā wanoa. O mena o maua mai le tamai a waipua. O le tele o onga ma le so ngā tāua. No o maua mai a waipua. Ioi. Ka ilo ye. O vai ale fia ka whasara lau e karangoa sa au mai awai. Ia ua mapu atu le tamai ia ao le tātou whaola. Ua mapu apu fo o ia mai ti ngao le tino sa whianga iai. Whaptai le whanau ma le tau singa o le tamā. Ia. Ia. Te lowo umona whamanuia le tamai le whanau ia ma le ainga. A o le itu ua le lalolangi nei. Whaasauni e tua i e whiloa i malona matai. Ia le whamaisenga le tua i le ainga. Whanonoa no le tu ua o le mawhtanga ma le tamā ia vai. Tātou te whanonoa la wafo i le tino. Ia a o. Lo whapena ona pe pese a ngelu e a whe ma wheilunga le langi. Whawhiloa i mai le tamā ia vai pua. Ia, le ngata ia vai pua. Ia a o nisi fo i o. Ainga umalawa le tātou o te luu. Ia o whapena ona a whea i malanga le maliu mole oti. Ele nei vai taimi o le tausanga ma le soifuanga ua tātou iai nei. Ia, tātou porkalabi pe o nei iai le nei ia fiafi. Te fwoi ma le tātou whonu te talo i le aso whroile o le vai aso asau.
O le afa manatuina le 5 sanga o le ASP Polyfest i le Manukau Sports Bowl. Mai le aso lua e o atu le aso lima a Aprila o se whatasinga pitsili o na tele i le lalangi atoa. Ma o loa wanoa fo i lea e te mori mawina ai anga nu SS a le Pasifika. Anga iana i le Manukau Sports Bowl, mai le aso lua e o atu le aso lima o Aprila. E te tali tonu ai, mo pepa urufale, pa o ma o loa taunga fie. Anga iana i le www.asppolyfest.co.nz. O le ASP Polyfest e whaasa ai se ava malosi, tapaa po ni vapes. Avia maua sosa, Omega Ka, Diana Loi Moa, Omega Ka, Sabale Tau Mofie, Omega Ka, Fili Mai Loile, Omega Ka. Omega Cars, lua selau Diabetes Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua vitfitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega Ka. Umalole Keisile Omega Ka. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, i o loe whaatotonga ailo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand, wha apea se tino fōa le potumalo lo, laulau aimano fōa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road i Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu selau, lua 555, o valu selau, lua 555. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. O le a au taina le pesele nei au te walofa tuaima mamole tuai alofa anga. Ia, ile tuai o le tama ia vaipua o le nalolangi nei au whaatasia tumolono matai lunga. Ia, mawalofa tuai tātou o mana ipaanga o mafuta mai weta siusta whaaptain mafuta mai uso i lunga ni tātou YouTube channel. Amelia Mikaele whaaptain whaatasi mai. Ia, le ngata fole Malia Silva sa ia alofatu rupi fui mono. Whaaptain whaatasi mai le nei fui wanga le fiafi. Ia, papauta se fau, alofatu nei fine levi. Sina leo, vala loia, ia male to telo tātou o mana ipaanga le nei fiafi alofatu mo oto. Safa pele pele Lota itu tino Leva vai esse Ete malu I fale Suli ole ele ele Le tama futanga Ia so etele Atama bae e pio taloto le tama futanga awane imangoto awane ngalo neli ilo utamua banui for my life Ola ufanua Wale osemo A oseo somoni Itale tufanua O inu ilofa maoni Fungala au matala Ua ina le manomi Eu fofonga fo ile oli oli atama bae pio taloto le tama futanga awane imangoto Langi Iyo ulangu fanua
Faiva o matinga Esa pitila fainga Zama ilola lenga Siva o afia Ne ingalo mai Ai pele o e iloto E se titolai Atama pae E pio taloto Le tama futanga Awane imangoto Awane ingalo Neli ilo utamua Manui for my langi Yolang fanua Atama pae Ipio taloto Le tama futanga Awane imangoto Awane ingalo Neli ilo utamua Manui for my langi Yolang fanua Manui for my langi Yolang fanua Manui for my langi Yolang fanua Radio Samoa Tasimai Batolu Amo Radio Samoa Tasimai Batolu Amo Hey, hey! O esi la fia e iwa tesi ma le tolu wha miliona ta la le se leni ale UTOS ua toe whaasafua atu i ona sui whai unite i le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha whainga luenga ai lau se leni ina ia vave wha tau nuu se wha moe moe ta ua a lau a inga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talofa voucher, le M ta la, ma le My Cash e ala i le Click X. Wha afso tai mai le ono valulima lua ono iwa Faiva, le www.utos.ws, po le e-maili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha putu ngā tupe teo wha whainga luenga o le mawaenga tau sia Samoa, teo wha whainga luenga e mātou lau seleni, ai sele e oe le manuia. Tala falava Samoa o foi nei o eni ma le tatou whare tā vale lau iloa o le Car for You. A whai lava ta sa ili sa tā vale, le aise lai sene pe maua le lai sene a o e whainga luenga tū mau, ma le leilo suafa. Whaingo fia lava i le Car for You na fisosoani mo oe, maua le tatou cashback pe a mana mia le fisosoani. Talofa lava Samoa o awhaile nei o lofa. Awa nei ngalo le tatou Facebook page le Car for You. Pe te su mai le matoto atu si tolo se lao Kreisau Front Manrewa. Pe whaso tai mai le matou telefoni. Ova se lao lolo a fitu whaiva na walu. Whawhisili mo en po alofa. So whasei fua. Mori mau iwa ainga, leo, matofo i tau mawha ese atunu o le Pasifika i le ASP Polyfest lua o lima. Tātou wha manatu wha atasi le lima se furu tau sanga o le nei wha moe moe i le Manukau Sports Bowl. Mai le aso lua e o atu le aso lima o Aprila. Ra e mau whai wha fia fianga, tau mawha, ma mea tau lima ua saunia. Le ASP Polyfest i le Manukau Sports Bowl, mai le aso lua e o atu le aso lima o Aprila. Pe pauru whale pa u, o loa tau ngō fie, ma saulango lango le wha moe moe. Tanga iane i le www.asppolyfest.co.nz. Aloha, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Lau ato se fulu minute le tutoi o na tā lo leo le tula se fulu te pawhena minute o le tā por kalama na tātou wha ma vai foi lea ele nei a fiafi. Ya, wha manuia atu ni a fiafi alo sina ati whaftail whata si mai taro ta mai alo whatu so whaftail whata si mai le nei a fiafi. Ilunga ole moli
Ola si whanga mātango whia o le penino tia whau o te walunga toile tātou por kalame le nei vaenga le awhiawhi. Ia, mo le atu le whautai le whaatasi mai ma le talia ina o le tātou por kalame ilo maota ma lau lawa. Ia, po tono lo whaiwhangala wenga, whiala masea tenu o lo e mafuta mai ei. Anga le leile atua i malo longo le nei po. Ia, mafufuanga o le whai ungo le nei vai aso. Whilai tātou le asonga fua i le lofa malanga le lei o le atua. Ia, manu ia fo i tā penanga o le whai ungo nei vai aso a maise le sauni ngā lotu. I le aso sā pe atatu mauli atu. I le ola malamalo si mai le atua. Whamangalo si whamatalanga. Ia, ua le tau tamani i le nei a fiafi tawine i whale whalo le atua. Lo whiringalo. Whamangalo mai le tau au ona. Sao si whanua seu whaasoi fuia. O mawhawha e pura mai te i asa ona le fia mahai le fia whakasi i awe suna Lama soama o hauta kosi se he manawi Lauti fai moana, la ute mane, le fili o tama. Sao sa ili, upolu sa vai, maha ponena. A uale ai, se fuana o te tawena. Talo I know fa abane di la upena Olo susu mai ile motu o tutui So we o manabe say my boy says your heart Boita lava watasi July lela Jama Fau Oh io le pule fa so Yamalutia Ivana alokwa Ota ona Fa foi Malitele opa Au so Awe te musu, nei moa malulu, wata o opu. Male masanina, nei ave, vasele motu. Nei pei, le wale mea, male isu. It's only the more I'll